iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay adi ka naglaba, Lising. Murang aminan nga arwatak. Awanan isuot ko ama panagobra. Kasano ang makalaba at awan mo't sabon na paglaba? Salbag kidit kas ti abiyag. Hoy, sikat ti salbag. Saan ko makakasto ti kinarigat ti biyak ko no, di na kinalilaw idi. Sumarta ka man. Kanayon na day tati bagbagam tunggal agsubang ta. Agpay sumata. Adayo asikat ti pakiasawa ak idi no, di ka nagpabara nga baknang. Inaramid ko lang ti kasayatan na para kanyak tap na masawa ka. Ha! Talaga bagbagim lang ti pampanunutan. Puyisit ka kiti. Nani, papanamon. Ay. Agsubli ka. Awan bibyak mo! Ay! Ha? Ti salbagan. Papanan na katamanan. Mabitlaeng, umayon! Nimbangal daw yun lang. Na, si Kamo, uwal daw. Apay, nakaumay ka man abigbigat. Anya ti bagam. Pautangan dak man iti kwartayo. Na, anya ba nanti pa kasapulam iti kwarta? Panggatang man iti sabon na paglaban to ti asawak. Sa nga buntunan di naurno nga murang. Apay, saan ka pa yan nagsweldaw iti pagtrab-trabaho ang makonstruksyon? Saan pa nga rol? Nagpamanila kami ti kontraktor mi. Manunga iti utangam. Ore, dua gasot lang na. Duwag ka south, igatag mo amin iti sabaw. Di sana, pagplitik to hindi masobra. Sige, mabit lang nga raw. Urayan na, tayo nakmangala. Kaya marak. Imbang lakid din, tanda ti katuganga, nasasit ka. Dahil tayag parikutak iti kwarta. Nagdakkel ti balay ni Magda. Kasla mansyon. Balay ko kumaday ta, no nila kay punso idi tinakyasawaak. Ay, manas. No apay kat ngamin anaam-amok ni Waldo ang nagpamarang abak nang. Nga iso ti rason anang isinak idin ken nila kay punso. Hoy, Lusing! Apay akit kita ang tibalay mi. Oh, at nagati panggap mo nga umaibaga, isungat na ka dito isang tibalay mo Lusing. Awan, punso. Hoy, Lusing! Di mo birngasan ti asawa. Tasaan mo mat nga asawa. Manong ko nam. Tayin inaunang sika. Awan gaya man niya. Pasensya kan Magda. Nairwamak namin punso latan ti awag ko kan ko. Darling, awisam ni Lusing, tasumbra kit agmerinda tayo pelan. Saanan? Agawid akon? Sige. Agore kat agmerinda tayo pa, Lusing. Saan mo napukawan? Nakaada yun. Amangan wad ako may bagala. Isuan na danon ta dito isang tigay, tamang kita iti balay ta. Amangan no umay kumaumutang iti kwarta. Ngum saan ko nga ikan, mauray mangibaga. Tamangan no di agbayad. Ta feeling na pailaang ti kina-close yo idi adwa. Saan man natiladang ibagbagam? Di mo lagi pun dinapalabas mi, ha? Nay, pare, pwede ka agsasao. Kung pasaray ang may kulkulang ka. Anda ka di problema. Ti asawak pare. Nagsubang kami manan itay bikat. Kahit, anya man ang tinagapaan niya. Tikawan kwartami ha. Anya, tunggal samat aga pa kayon. Kwarta, tiga po na. O pare. Umapal una itibiyag ni Magda akarro ba mi. Ta nakabakbak nangan. Gapit ti pan nakiasawa na itila kaya baknang nobyo ide ti asawa. Anya ka na ya pare, di agpabaknang ka man. Tapno sa Anton nga umapal di asawa. Kasano ko mabumaknang tayo. E dito ta on and off mati trabaho tayo dito construction. Sakit nagbabati sweldo.
Ore kumaan, sana kanayo na madili ti sweldo. Pare, di mo po kawan tinamnamam abumaknang. Tay kunadan, tibiyag kat kasla pilit nga tultulid. Oh. Sapay kumaan, mapadasan tayo tumat nga ron, ting humataw pare. Girl, I need you. I need you. Nasayat man, ta naglaba ka mutlangan, bakay. Gaputan nakitak ti ginatang mo ang sabon. Iso naglaba ka dago sa paman ng simpang putak. Namaguray ka. Sa dino tinangalamin ti kwarta. Napanakimutan ka ni nanang. Di ka di mabain, anapan man ng imutang kan kuana. Sa dino ko mga ron ti pagutanga, kat kunamot adidatan kayat apautangan ni Jitsyangkay. Ay, buisit kiti ti kasto abiyag. Awan man ng si tata inton madagdama. Ang dalagat may isa nga bagas. At dapay pang malaman ta. Ngamawanan may isa angin ton bigat. Anya? Ayun ay matay. Di kay matlang may nagsweldon. Saan pa ba't kami nasimang pati porman mi? Kat, kaanon to ti sangpot na? Ito nagtapos kanupay lang. Aniya, kasano nga rodon ti biyag tawal do? Na ito nagtapos pa ila ti panagsweldo yo. Bumiro kak tumanan na iti umutangak. Ay, naawan, ti may pautang pa kadata. Taamuda, amarigatan tangag bayad. Padasik tulat at mapanagbiro kiti umutangak. Ay, salba ka talaga ti kasto eh. Kano nga ta makalapsot ti kasto kinarigat ti biyag, Waldo? Santa ko apukawan tinamna matabakid. Mauray ta nga ta, iti unos ti panagbiag ta. Dumteng tulat ni gasat ah. Awan lat amukon. No di ka agsapulitin na saysayat at pagtrabaho ang Waldo. Awan. Tanya kumapay ti sir ka katrabaho kat sa anak mo ta nakaadal. Day takot namin. Mauma ako ni ti kasto biyag ta. Iso nga ikarigata, mapaglupusan ti biyag ta, Waldo. Ha. Sikamat tumagay pare. Ito. Manamdaman pare. Ibagagpay mo muna ti gagaran. Sakto manan tumagay. Kahit, anya ka titibagang pare, Umutang ako may ti kwartang pare. Anya? Ay, sos, malas mo, pare. Naudi kan, Naipautang kon kini kumari soring, tay kwarta. Kapanpanaw na lang itay. Ano nga timpautang mo kan kuana pare? 5,000. Takasapulan ka no, di balasang nangagadadal. Ang anlat nabati na ya pare. Ang damot. Pare, ang gatang kon, ti abastok Oh, dahil nagpaso tirin sa tibiaga. Sigurado nagpungtot man ti asawa na awan mautang ko ang kwarta pare. Mabitlang, umaya kon. Naimbag nga aldaw mo, Lising. Ay, si Kamat Gaya Magda. Ala, sumrag ka. Dito ito nagagsarita. Saanan? Sa anak mat unay nga agbayag. At dalaang umay ko ibaga. Ha? Anya ka dito may ibaga, Magda. Wedding anniversary minto manin kini Ponso inton lawas na. Ket kas iti dati, agpadaya kami. Agpaparti kami ti talo ababoy ken may sa abaka. Ha? Apo? Nagadon ti partyan niyo, Magda? Kapunta, mailaam lata dagiti isupot to dagiti umay makidaya. Anya? Wen, tano may sawen no do ababoy laang ti maparte. Ket sigurado nga adot saan ama kapangan. Ta dagiti makidaya, ket unapayan nga agisupot da sa adan tumangan. Dagiti dadtuma ko namot, Tasaan mo't nga amin ang makidaya kat kasta ti aramidan ka. Manulaang ti saan nga agisupot, Lisi? Sa bagay. Nauray dagiti babak ng nadadtuma. Saan damat apao di na panagisupot ti pagsasaritaan. Wen, iso nga adunto ti partyen mi. Tapno awan to ti maluksaw nga umay makidaya. Nakaapapal. Tunggal madanon ti wedding anniversary da iti ex-boyfriend ko alakay Ponso nga asawa na. Kat agpadaya dalata. Lisel, Ay, kanya ti pampanunutan. Nakaadayaw kinakaitulungan dagiti mata. kuha na nang. Pampanunutot man lang ti may imbaga itay ni Magda. Anya? Ay, nukastan, naggapon dito'y balayaw ni Magda. Imbay na kan inimbitaran para iti wedding anniversary da kan ni Punsaw. Wen nanang. Kat, apalak man ni Magda. Tatungkal madanon ti anibersaryo da kat agpadaya dalata. Ay, igapo.
Mao tabak nang ni Punso nga asawa na. Sayang nga talaga, nanang. Inkugtar ko matgamin tigasat ko abumaknang. Gapoy ti pan nakalilaw ko kani Waldo. Kuna mo nga minking kaiday. Asig sigurado ti masakbayam ken ni Punso. Agam, dayjay mo, awal daw ti nakiasawa. Gapo tati mo katbak ng mat, nanang. Ngam, saan mat gayam? Nakpamarang lagayam abaknang. Tapno iso ti pilya ka pakiasawaan. Malaala, lipato mong tinapalabas anak ko. Siguro, na ikaray asaan ada kayaw kang ni Punso ti agkagasa. Magda, nakumbidar mo matlamin ti karoba tayo. Uy, pati jay ex-girlfriend mo kat kinumbidar ko pa eh. Ayat. Tapno makita ng tumot no kasano ti kinaragsak ti anniversary ta. Nadlaw ko tinala usmanin nga apan na itay lakay. Anya? Kunana, anak kagasgasa takano. Ta nagbalinak adon niya iti panakiasawak kan ka. Mayat ki panangapal na kin ka. Maragsa ka na. Apay, amaragsakan ka. Kapot aging gayda. Saan ko ba ay nalipatan dahil di pa nangikalang na kanya? Adda ka di pala ang panagayat mo iti dayjay alising? Ay, awanan. Sipon na kasawa ta. Linipat ko ti panagayat ko king kuwana. Nasaya at no kasta darling. Ta amo maten kanyak. Alis to ak nga agimon. Ay, awan rumbang nga bagimunam. Ta agasawatan. Saad damot na nasawa ni Lising. Sa bagay, uray nalaos ti apal ni Lising kat saan na kan amaagaw kanya. Oh, apay nga itakala sumangpat. Sinursur ko amin nga amo ka mabali na pagutangan. Iso nga itaak lang nga makasangpay. Adda nga rod na utang mo. Malas. Iti kaado tinang ibaga kiti kwarta. Awan pa nang pautang kanya nga oray maysa. Apo, kasano nga rod ang tibiyag tawal to? Naawan na utang mo. Iti ka madanagan. Diyak ipalubos sa manglangan ta amangan. Ay, numanglangan taamangan, nasaysayat lang agsinatan. Anya? Nabayagan nagtip-tip pilak. Kaya't kung tiba kisinakan ka, Waldo. Mabainak lang amin kat kadagiti karuba. Nang runa kinila kay Punso. Sana bakit? Ikarit. Marami na kami nakabala. Tapno rumang ay tibiyag ta. Kanayon la akas tati ibagbagam. Kari ka akari nga aramidim amin akabailam tapno makalapsot tayo ti kinarigat. Yung maging gaita, isupay mo lang nga iso ti kinarigat ti panagbiag ta. Basta orayan. Di lang mamin ano tigasat. Ako nada. Ay, makauma. Nabayag ako nagururay. Matiktikan ako, Waldo. Nay, anyaman nanti umay mo ibaga, Waldo. Awan na utang ko akwarta na nang. Isa pa nga siyo. Panayunak man din, na utang may abagas ka na kayo. Ayo, nay, kaarigat tibiyag yun nga gasawa. Kasano nga ro dahil no awanak nga inayaw, di pa'y manglangan kayon amangan. Isungarot nga gyamyaman kami, tan. Ada kayo pa lang mang tartarabay ka na kami nanan. Nakalaslas tog ka agar-arom ka iti anak ko. Kunam no asino ka akabaknangan. Ingin damdanin sa mo, di mo mapakan jay anak ko. Ay, ayate ko ulit yung anak nyo nanan. Isa napilitan na ka nagpamarang baknang, tapno maagaw ko lang hindi ka nila kay Punso. Ahay, saan ko mga grig-grig at itati anak ko, no ni Punso tinakiasawaan na. Lipatin nyo kuman tinapalabas, nanang. Asawa kong ti anak nyo. Dandani sana na makaanos ti anak ko iti sidong mo, Waldo. Isu nga agalibtak ka, tabarang nurumang ay mo laang tibiyagyaw. Oh, sa di na tinanggap po, Waldo. Apay anasikngatan ka. Nagkapuha kiti balay da nanang. Anyat na pan mo yung nalay jay. Imuta nga kiti bagas, tapno da isaang mo yung tulbikat. Talagang ay karkarigata mo ti agrimedyo, anya. Gaputa jak kayat nga aramidam na idimbagam. Ano manglangan ta amangan kat isinanak. Mabuteng ka, ngagsina ta. Gaputa nakababay. Nung kapulang ta saan ka amapakan kat isinanakon. Ay ayatan ka unay.
Isot ka po na dyan kahit nagsinata. Talagang agsina ta. No di mo maparang ay tibiyag ta. Purayom. Sumangbay tulat panigasat. Ay, Hindi na mamin ano, dumteng. masikura na kon, Waldo. Iso pasang bayo mo na tayo bagbaga magasat. Nunas ka na yaradok kibagay kiti trabaho tapno nadardaras ti panagrang ay tibig ta. Aramite. Nagadong ay bagbagam. Manipod nagasawa ta. Puro kasao, saat-sat di ta. Awan mo ta pulos nagbaliwan ti panagbiag ta. Mapwisitak lagat nga rot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Open ka saan nga may nagtrabaho ni Pari Goryo. Muan mo, tinan kaya nagtrabaho dito eh. Nabutasan kami matlangan ng agsweldo. Iso mo dati mawawag. Hello, Pari Goryo. Apa adi kayo may nagtrabaho? Tsak kaya kang tayo tapanggatan pare. Pagurayan mo't kang patay, sadag pasilumay. Anya? Narigat tagbiro kiti trabaho. At nangalok kanya kiti sa bali at trabaho pare. Isunti pa panak. Anya trabaho rita? Mabalin ti sumurot? Ay, mabali na pare. Ano kayat mo? Agapi ka dita construction. Tapno makasurot ka kanya kiton matamtama. Oh. O sige. Aghapdayak nga rod. Tas sumurot akan ka. Mabitlaang. Maya kon. Oh, Magda. Naimbag nga aldaw mo, lising. Si Kamat Gayam. Sumur ka. Agyaman na. Kung nakitayan mo saan ka namudanon. Apay, anya ti umay mo iba ka. Nakadawas ka man, Magda. Umay ko ito to'y invitasyon, iti umadanin nga anniversary mi kini Ponso. Ang dapat invitation card yun? Siyempre, kada. Tabong gamanan ti pa nag-celebrar mi ti anniversary mi nga agasawa. Ay, taltalag mo pa'y Magda. Nakapapal ka talaga? Dunyakan. Wen, agpaisot ako nam. Tadwa pa iti katulong mi. Ken, kitaan na. Ado ti alahas ko. Napintas pa iti badok. Sayang. Anya ti sayang? Siya kumati doon niya ita. No jak insinay din ni Ponso. Paksol mo. Tain sukat mo ni Ponso. Nalilawak ka ni Waldo. Gaputi pa nagpamarang na idi abak na. Ay, day takat ti ko na. Tadi mo inam mo ti kinatao idi ni Waldo. Nga uray no ammom, adayo lang ditoy. Nagpalinak nga rod amaag. Ngum pagyamanak mat, day ta kinamaag mo. Tasyak ti nagsebaan ni Ponso idi insinamon. Oh, apa yan ay bayag kay ti balay dalising, darling. Gapot at tinungtungan nak ex mo. Anyang manangan ti bagbagana. Una na nga agbabawi unay. Gapot saan asikat ti nakiasawaan na. Oh, Isu kumati doon niya ita, no sikat ti nakiasawaan na. maragsakan ako na iti panagbabawin na. Gonggura na. Insinanakit din, akaslawanan nyaman na. Idinamam mo na ya Waldo. Permi nga umapal unay iti biyag ko, darling. Aglalo idi makita na dagito'y dadakkel nga aritos kansingsing ko. Nasakit unay tinakim ko iti panangikalang na kanya. Iso apakaragsak no makarik na itinalaos nga apal ken babawi. Asa na siya tinakiasawaan na. Relax lang pare. Di mo unay. Tama nga numabartag ka kat apaan na kan tumanon nila siya nga. Amagak namin itin lang isurutan kanyak pare. Kay, agbabawi ka. Ibagam lang. Te ibagak kinibos numabutang ka. Sana ka mabuteng. Kasano no matiliwan ta. Anya ka na ya pare. Isungarod nga aganda. Kun nadamot itad ni boss apaltog tao. Oh. Sindikato na ito sinirekta. Ang mga nung dumteng to tigundawa yung may sagmak ta. Saan to mapasamak na ita si kamag?
Taado tayo mo't nga kakadwa. Ngam naingat ti kampanya ti gobyerno kontra droga. Anya ka na ya. Poser talaan mo't. Iso, adi ka unang agdandanag. Nalaklaka na ito yung napangalaan tayo ti kwarta. Ngumiti agsubli tapay lang iji construction. Girl, I need you. I need. Wah, dumayan! Mabitlaan! Nanang, ada ka di dito ti asawak? Ay, awan, anak ko. Saan pa nga may dito'y manipod itay bigat? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ay, ama gano nag-overtime na iti trabaho da. Saan ka nung mawag di may saka trabahuan na? Kadamdamagan na, no apay asaan asimrek ti asawak iti aldaw. Anya? Eh, di ba't agbalbalon aya jay asawam no kas jay ama pa nagtrabaho? Wan, agbalbalon nga rod. Ngam saan ka nung anangan iti barracks da iti aldaw? Nagpakada ka nung agawi din. Ngam, saan mo ta simbangpot? Napanad na nga rudain. Sumangpot lang nga paak, nanang. Ay, day tati di mo aramidin anak ko. Tama nga nudangran na ka. Padasan na kadangran, takitaan na. Isi na kadagos, nanang. Rabiin. Gamawan pa'y ni Waldo. Isalpag na ityayan, napanan na nga ta. Madagpagpagpag. Barang may sudetan. Mabit lang! Wala ka na nakaturog kan bakit? Mapartag ka. E minumalabas hanya si Dain. Salbag ka? Napan ka nakiinom? Damagam itan na niya ti sidam? Mabisi na kami nun bakit? So hindi saranak man. Awan ti makan, saan na ka nagluto? Anya, tapaya di ka nagluto. Gaputa jak masangot ti agluto, tabi nirbirok ka. Apaya binirbirok lang. Kita mo matanapanak nagtrabaho. Ulbod! Yung palak. Gaputa mo kon asaan ka nagtrabaho itay malam. Imawag di ka trabahwam. Dinamag na no niya tirason adikan si Brek iti trabaho. Anya, Salbag ka. Nakarigrigat lang aro dun ti panagbiag ta. Ti pala makiin-inom ti natatupag mo unay nagsasikasom. Kasanungarot ka masinso ti biag ta. nanalin bakal. Kastala ti kanal nga bagbagang. Dandanin. Saan ko matga muna yung kaano na ita dandani. Sana ko na makaano swaldo. Iso na saysayat no agsinatan. Sana bakit? Linakisina. Liseng, may dadang ka man ni Tidano mapagkapit ha. Awan mo't iti kusina. Napanan na nga ta. Romarman. Ang mga nod na dito bahay ng sagsagan. Liseng, ayan mo. Awan mo't dito. Napanan na nga ta. Nay, nagsapa ka magkaimay, Waldo. Sa pulak ti asawak na nang. Anda ka di balayaw. Ay, awan. Di mo tibibay dito. Apay aya. Ito'y makariingat. Dakmot na nakita di balay. Napanan na nga rudain. Hindi nga rin amula na. Sungar na nagdardarasak nga imay di balayaw tapagarupag nga dalito. Saan nga imay dito? Ang maguray ka. Anda ka di mo laang nagiti arwatan na. Ha? Dakmot ng kinita ti aparador. No, awan kit di rin ti pagananay na unod dapay. Nay, kasanon ngay no nagtalawon jay asawam. Ay, sana mabalin na lang. Sige, agawid ako. Kita akman no, at dapat rin tarwatan na iti aparador. Ay, mabitlaan. Umayak may. Mapantay nga rin na lang. Girl, I need you. I need. Punso lakay. Oh, apay. Kanya tibagam takas taon na daras mo ngay masidag. Nilising, nagtalaw ijay balay da. Birbirokan ita ni Waldo. Ano? Talaga nga impay-pay son nilising. Tipang tana at talawan na ti asawa na. Gaputi sobra kinarigat ti biyag na. Oo na yan. Sa tino nga ruditan, tinapalan nilising. Ne, apay, apektado ka? Ipanagtalaw jay ex mo?
Ano saan? Awan na sakit ang bakrang ko. No pinanawan naman di asawa na. Nasaya at no kasta. Sikan di asawa. Katawanan pakibiyangak pa'y kinilsing nga ex ko. Masakit na itong inaramid kanyak tiyanak yun lang. Sak maklon. Ay, di ka kumamot ang sakit. Kasla saan ka lalaki. Bayan, sumangpot tumot laang jay asawam dumagasan. Ti, inuad niya. Ti, di na kinayat. Kasano nga rodan no di naksangpatan. O di, niya nga raw. Awa tumagasat mo. No di na kan kayat asangputan jay asawam. Sa kulam tayo kumaman na nanang. Ay, awan ti amo ka pang birukan ken kwa na. Bayam, sumangpot tulaktan no kay kayat na. Talaga ngayon pay surat pang tana at alawan na. Nunjak mapaglupos ti biyag mi. Yang pagsubyag ti anak yu ti danlak na nang. Ikarigatak ti bumak na. Nakaragragsa ka kunay, iti panangisinan ti anak mo kini Waldo. Tay di na idyang inarabin na. Sigurado adagdakkel pa yung lubong ti babawi na anak ya asawa kini Waldo. Idi pa ilaang saan na matukod ti babawi ti anak ko, punso. Ganabon na. Tayin sukat na kiti daigay a Waldo. Inalilaw ni Waldo. Gapo iti panagpamarang na abak nang. Wanangam, amumat iti nilising abak nangak. Apay ngin sukat nakpailangin ni Waldo aber. Wala, taadayo mga ubing ni Waldo ngam iti sika, punso. Sa tiam muna, bak nang may takasken ka. Isu nga ad-ada nga isu ti pinili ti anak ko, anak yasawaan. Ngam, anya nga ro di tati biyag na. Ay, mabalay na sana da kayo iti anak ko. Tinayurit nga agkagasat, punso. Isu sa anak unay ang masayangan. Asaan asika tinagbalin ang manugang ko. Mabait lang, kumaya kong! Patay ko. May bagal daw mo pare. Nay, sigamat kayo pare. Sumurag ka ah. Dati ito'y unog, nagsalita ta. Kaya mo na. Kahit, anya tikat mo ngayon, soft drinks with no hard. Di makabartak pare. Mabait lang ka raw. Tamangala ako. Mabit lang. Ibagak nga muna ti gagarak sa atang tagino. Nay, anya ka dito ibagang pare. Nakasagana akon pare. Sana ko na mabutang nagbali na may saka nagtipuser ti sindikato ang nakikapenganta. Agpaiso pare. Nasaya at no kasta. Maguray ka. Anya, tinang paturod king ka pare. Ti panangisina kanyak ti asawa, nga po iti kinariga ti biyag mi. Anya? Kaya't kung agsubli ti asawa kiti danak. Kat mapasamak lang na ita. Nung makita lang to na baknang ako. Hello, lising anak. Ay, agyaman nakta mawag kabutlaengan. Di mula ang manukasano ti danda nagmay iti asawam. Isa dino ti ayan mo. Ladingitak nanang, ngam saan ko nga ibaga. Anya? Diyak kaya ta surutan nak ti asawak ditoy. Iso pasensya kayo nanang. Ay, pangaasim ka di anak ko. Hagawid kan. Ay, ayatin nakaunay ni Waldo. Sana makaanay ti ayat na nanang. Tapno maitid na amin na pagragsaka. Ayun ngamday tagay naramid mo anak ko. Ad-adda saan ang mapagsusurot ni Waldo dagiti aramid na. Ay, makamo ni tibiyag na nanang. Asawam ni Waldo. Katrumbang nga agbinulig kayo itirigat kanamay. Nauma ako nagrigrigat iti danana nanang. Iso tinalikod akon. Anya? O sino tinaglugan iti kotsa nagsarang iti rubaya? Arwaldo! Nimot pare ko riyo. Akin kotsi nga tayo tinagluganan na. Paray,
Pakit kita anak matlatang. Akin kotse ti dayta pare. Ni boss, impabulod na. Tadtapag natado ha. Sa dino? Dugan kan ah. Tasong batak ti saludsod mo, bayad ti panagbanayong. Sige. Po, kastaman ti konak. Intan pare. Ni, agora ka agpulasak pa Ay, may mayat no kastam. Tapno saan daunay amadlaw ti transaksyon ta. Sa dino ka ti papananta. Ni. Parang iti tawas na nakasuport dito. Ah, anya ka na niya. Saan atawas na kita? No di kat droga. Iso, ti i-deliver ta. Iti tao ngayon patuldo kanya ni boss. Anya, lukas ta. Mangrugitan iti trabaho ta kas drug pusher. Oo na. Kat ko na ni boss, adakkel ti gunggunata. No balig iti pan nakadeliver na gito a droga. Kasano na matiliw ta? Anya ka na ya, agan nagta. Pag nervyosak iti dahil nga aramidan ta pare. Anya ka, kaskala di lalaki. Anya ko mati pag nervyosam. Kahit saan mat apolis ti pag-deliver ta, kada gito ya droga. Di kagbutang pare. Ha, no kayat mo, ti bumaknang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ita ni Waldo dito'y balayaw, anak ko. Sa dino nga dati napanan na, nanang. Ay, Jakabaw, tadi mo maibaga dagiti kaaruba yun no sa dino tinapanan na. Ngamdakkel ti atap ko, napan na ka manan binirbiro ka na ko. Ay, agpampannog lang, no birukan nakpailaan, nanang. Saan nak to mabirukan? Kan oray pa'y na mabirukan nak, jakbat na kaya ti sumurot kan kwa na. Anak, kalawaem ko mati agpanunot. Nakababain ti ipapanaw mo dito'y balayaw, gapulaeng itirigat ti biyagyaw nga agasawa. Tay ko na kun nanang, nauma akon nagrigrigat. Ay, anya kalaki din aya. O kahit anya nga iti planom. Saan ka magnaron ang mabalin ang makiasawa iti sa bale? Ta nagkasar kayo kan ni Waldo. Aga brudak, nanang. Anya, mapan ka iti sa bale a pagilian. Wan nanang, agpabaknangak. Ipakitak kini Waldo, analalay nga kada yung iso. Ay. Agpanunot ka kuma iti maminribaw sakbay nga aramidem da ita a planom. Nakapangad din ako, nanang. Aga playak para abroad. Anya, Kasasanak pa lang mamati pare Guryo. Nakaputputak itangal daw iti 100,000 pesos. Ah, oray sak pare. At ko na ni boss, apaunala ang kadata na ito eh. Anya? Awan. Iso nga grambak ta pare. Uminom tay ta, aging gay kay kayat ta. Pare. Di masok. Lawa. Apo. Ay, Wan gayam. Kuna ni boss, adanto kanupay daktak kala transaksyon ta. Iso nga agsaka na ka pare ah. kahit nangarot asawan, daktakil tumanan ti paputput na akwarta ka data pare. Awo na. Iso nga agsagana ta. Kat saan ka no amabalin amabililyaso dagiti pagnata. Sipod pinarawan ni Lising ni Waldo. Sat kumutunay na makitkita iti balay na. Oray siyak, darling. Man-mano ang makitak ni Waldo. Nagikat karumot na iti construction na pagtartrabahuan na. Ang mga no ada sinerekan na nasa bali at trabaho. Tanda ka di pa yan muna sa bali at trabaho. Itinto na saan mo na nakadal. No awan ti sinerekan na sa bali at trabaho. Sa di no araw ti papapanan na. Ang mga nutila pagbalbalyudukan na. Ti dakas no agmauyong. Gaputi panangisina kinkwanan ti asawa na. Waldo, napadam idi kalman, ta saan ka anadanon dito'y balayo idi maya. Ay, kuha na lang. Anya nga tati rason ko.
Apay, adi ka makasungbat. Unaw, napan mo manan binero ni Liseng. O ano lang, binerbirok ko. Isa didak na dano ni Tibalay. Ay, di mon birukan anak ko. Ay ayatek unay ti anak yun na lang. At nung mabirukak, ay wag tapno agsublin iti sidong ko. Imawag kanya ti asawam. Anya? Anya nga timbagana? Kan ayan na nanang? Kan kumustahan? Saan ta kanaw apakadanagan? Tanatalgad kanaw iti simmang bayan na abalay. Ibagayon sa dino, tayo naksukunan ni tamat lang. Di na nga ron imbaga no sa dino a lugar ti ayan na. Anya? Ada imbaga na asiguradaw. Adi mo manan magustuhan dumaabuam. Anya timbagana? Kunana, kayat na kanaw ti aga brown. Anya? Ay, sana mabaling ang madayo ti asawak. Kasano nga ron amalapdam ti kayat na. Ka di ta mo amaw ti ayan na. Sana kagsarda nga mang birukin ko nanang. Talaga birukag. Girl, I need you. Hello? Sino na to? Siyak ni Punso, Waldo. Nek, apay? Anyat ibagam, tayo mawag ka lakay punso. Salbag ka. Di mo na baliwaran na itang awag mo kanyak lakay Punso kung kunamatlatan. Apay ko mabaliwak. Hindi to ta dudugan kayon. Ah, Isa may bagay lang ti lakay punso nga awag ko kin ka. sige. Nuti mo kahit baliwan na itang awag mo kanyak. Awan, mabalin ko. Anya ka diti bagam, ta nakaawag ka. Intun bigatan di pa nakangay di wedding anniversary may kinimagta. Kayat ko, ngatakan to kuma. Sana ka makaumay. Kan may sa nilang lising asawa ki inimbitaran ini ti asawam. Ngam nagtalaw matan. Iso nga ron ngimawag kang kata si Kanto ti umain ton bigat. Ladita ngam sana ka makaumay. Naklangan birukan ti asawak. Ngam ti umayak makidaya iti anibersaryo yok. Ay, nilising to'y umawawag. Hello, anak! Ay, nasaya at man tayo mawag ka manayin. Uy, nanang. Nakayat ko damagan no na ibagahan kini Waldo ti plano kag abroad. Wen, naibaga kiti pa nagsarita me idi na minsan nga altaw. Kat, anya nga ron ti reaksyon na nanang. Ay, nagkagkag nga agabrod ka. Kat kunana, saan ka no asumardeng amang biruken ka? Aging gaadi na ka matuntunan. Talaga di naksakaya na panawan ti malas nanang. Ha? Apayan ako ng tikasta. Gaputa idi na panak nagpa-medical, gapu iti ko nag-apan nag-abroad ko. Naduktalan nga da sakit ko. Ah, Iso saan ka maka-abroad? ay, Diyos ko. Anyat sakit mo, anak. Kunati doktor, ada ka no hepak. Ada ka no pa'y bato iti aprok. Anya, lukasta. Ay, sang patamon ti asawa man ako. Anya? Ay, saan nanang? No agawi dag. Katagdan na kamay manan iti asawa. At adalakit niya madagdagan ti sakit ko. Anya, unagam narigat no dita ti ayan mo, anak ko. Asino nga iti magkitaken ka. Nagrunat ako nam nga adda sakit mo. Basta, nanang. No di mo kayat ti agawi di balayaw. Naimimbag pa'y adito'y balay ti pagyanam. Ngam iti makikabkabalay ka iti sabali at tao dita. Wan nanang. Di tanton ti pagawida no pumanawag dito'y balaya nagpaingang. Hello, Koryo. Apa nga mawag ka? Good news pare. At naman ang lakad tayong ton bigat. Sa dino? Padayo ka di? Asadag pare. Sa dino nga ron? Iti karobam nagpatayan ton bigat. Itayan lalaki punso? Oo. Taadang may sa kadagiti na impitaran iti dahi apataya. Isok ti katransaksyon ta. Ang naibaga kong kanina kay punso. Asa anak to adumaray ti anibersaryo da iti asawa na. Pare, masapol ato maray kang tumaglaan kapoy ti transaksyon ta. Ang adun to ti tao. Ang mga numatiktikan ta ti aramidan tayo. Tanag mo na ya pare. Isan! Tanaplanon da bose. Tukasano nga i-deliver ta dagiti droga iti tao katransaksyon ta. Ngam kasano amay tanto ti droga. E din to tadi damat ammo no sino ti pangitadan ta. Sana problema na ita. Adamat silpo na mausan, napang-awag ta.
At may tilibartan. Kasta? Girl, I need you. Na kayo matlanang. Sige, sumra kayo. Agyaman, nak. Ano? Lapit lang, kain lakman niyo rin tibarinda tayo. Uray saan ay. Tadi pa'y isu apag gasto ap. Ang nakadulin dita. Urayan lang. Na. Itaman pa'y apag meriendaan nakto'y manugang ka. No kaano pa'y nagbalinan abaliw daw. Kapo iti panang panaw ti anak ko kankwana. Iso mo ti kaada ti nakadulin ama merienda. Dito'y balay ta. Ito tibarindahan tayo na lang. Naka-styro may. Anyagay dagita. Lukatan nyo tapno makita yun. Nan. Anya mamindag ito'y aya. Sorry ka nakakartan. Dayto'y samot tayo ibang bagada a pizza. Wala na. Matang ang talo a karton. Anya ngay nga ron dayto'y naka-styro. Lukatan nyo. Fried chicken may. Ada pa'y burger na. Dapat na yun na rin tananang. Ito yun. Chocolate. Nagato na ginatgatang mo ama merienda, anak ko. Kakaiso na nga ng kwartak. So, timatang ako, karang iti ang kakaima sa taraon. Nangalaam nga iti kwartam. Dito ta nagikat kamuton iti trabaho. Anya nga tati baka. Ay, Waldo, Apay adi kamuton sumungbat. Kunak nangalaam iti kwartam. Ako inabak ko iti isukal. Anya, nagsugal ka. Nawadwad tinabak ko. Isa makabayad akpayan ka na iti utang mi kara kayo. Ay, kasta. Ay, nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Angam nay, laglagi pam, saan nasaya at tibisyo asukal. Oo, nanang. Ang maagore kayo. Andiyan kagara yaw, ta imay kayo, Mike. Ay, kwa ngamin. Adarumbang amaam mo ang maipapan ijay asawam. Apa, imawag kadimanan ka na kayo? Imawag, kit kunana, sanan apatuluyan ti aga brown. Nagsaya atin o kasta na. Siguro, may kawa matlangaw madayo. So, saan na kayo ti agabron? Ay, sana day tatiga po na anak ko. Ano nga na? Saan ka no anak ka pa sa iti medical na? Tanaduktalan da nga adda sakit day asawam. Anya? Adda ka no hepa na. Ken adda pa'y bato ti apro na. Iso asaan ang maka-abroad day asawam. Apay ngay, nakalukak mo ti balay. Kainrikap kumot day ta itay pumanawag. Nanang! Ay, di anak ko! Liseng! Liseng anak ko, aya. Ay, Nanang, didak arak upo yan. Ah. Ada sakit ko, makaakar. ay, anak ko, masapul nga agpaagas ka. O nanang, ngam saan ko akit subli ti sidong ni Walto. Sige, no di mo kaya't dito'y kalatan, anak ko. Ikarigatan ka apaagasan. Pare-pareho. Nagato yung may makidaya ti anniversary na kay Punso ken Magda. Kaputa nagdinamag nga adot ti pinartida. Iso nga adot imay pare. Sa dino tinagtugawan ti katransaksyon pa. Adto ka no ije abandagan. May ka. Kita. Nakapulo ka no tinalabaga sabong-sabungan. Sapay kong matawan makadlaw ti transaksyon tayo. Nya ka na ya. Awan na pulos. Talag mo na ya. Tadagiti makan ti nakaiturungan amin ti matang da. Sigurado anak kalamanan na kwarta ti itid kadatan ni boss. Away na. Lumaytid ka ti droga iti katransaksyon ta. Nanang, papanan nyo? Mapanakin jay balayo. Anya? Apay, anyat gagarain nyo, Jay. Naskan ang maamuan ti asawam ti kaadam dito'y balay. Anya, saan?
Saanin anas kan nga ibagayo pa iti kaandak dito. Gapot na makisina akon kan ko na. Isi naman nga agpaisaw, nga asawam tulak taday chay. Isu arbeng na laeng amaamuan ti kaadam dito'y balay. Tapno sumardengan na magbirbirukan ka. Sige. Dakay ti makamo. Ngam oray umaynak ay aywan wano sukunin dito eh. Sana kasumurot kan ko na. Agsina kami. Ay, lising anak ko ay agpanunot ka kumana impag. Nauma ko nga grigri ka iti sidong na. Isa saan ako nagsubli iti balay mi. Nalinis namin, pare Goryo. Awan na pulos ti nakakita ka ng itin droga nga nyawat tay-tay ka ni Mr. Los. Wan Waldo. At sigurado at tumuknon sa jay langit man ang tiragsak ni Bossing. Apama na makadanon tayo jay mansyon na. Mapnula kiti man ti pulsa nga agawid Goryo. Pundo tayo tabaray. Ay, masaludsud ko man. Hmm. Kanya ti nang gatanga may ti kwartang imo nang intad kadata ni boss. Ay, nagkatangak ka ng iti appliances. Gimatangak pa yung tinakapimpintas sa salaset. Kanya? Kasano nga rod no, adan to agdamag no, nagnalamit yung gatang mo kadagijay. Kanyan to ti sungbat mo. Nalakalang. Tay kuladan, nalawat ti lubo nga pagalani ti rason. Opo, nalalang pare. Sa bagay. Agawa ak tagpabak na. Na natumpu nga kung ti swerte pare. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Kas taaw. Nangalaan nga taniwal daw iting gatang na kadagito'y nga appliances na. Adapay na pintas asala set na. Ay, uray ka sumangpot ti manugang ka. Tapag saludsudak man. Ay, nagsadang ako tiyay. Naman ang iti tulad mo kanya. Na, na pare. Ina ko na. na, ti manugang ko mo itim saag. Di mo, kuryaw jay imay nang itulod kan ko na. Nakita na kung ti manugang ka. Nakalukat to'y ridaw na. Anda kayo mo, ito na. Wen, Waldo. Talaga nga inururay ko ti sangput mo. Tada importante ka ibagakin ka. Amit lang araw tamang hiruwara kiti pagpalamis tayo iti ref. Ay, aguray ka. Agsaludsudak man pa'y Anyareta na lang. Idi na udi nga mayak. Awan pa'y dagito'y appliances mo. Nagamit ka. Kompleto mo tan dagiti ka. Gabitam dito'y unag tibalay mo. Hada pa yan nakapimpintas asala set mo. Dahil ti pamanaglag, no mas asinsumot lang ti manugang nyo na na. Nangalaam ngay iting gatang mo kadagito'y. Ay, pa, nangabakak man na iti sukal. So, nakagata nga ka iti appliances. Ang raman salaset. Kasta, Una na, talagang agsasarunod ti swertek iti sukal. anak. Ang mga nutumulang tunday ta abisyong, Kaisun tumulaang ti pakairarumam. Saan na lang? Ayaw gayam. Anya di kunayong ibagayo? Niliseng. Addan ijay balay. Anya? Apay nga, asan na dito balay tinagawitan na? Awan ka no tirantana ang makisinublian ken ka. Alya. Nauma ka noon nga agrigrigat iti denam. Isu adinan kaya ti makisinublian ken ka. Pues, aramidag amin apamuspusan tapno bumaknangak nanan. Ket agsublimot lang iti denak ti asawa. Waldo, anak ko, saan mo ko maapilitan ti bumaknang? Taamangan no day ti pakaisang makam. Basta aramidag ti amin nanan. Ket umayak to iti balay nyo. Kahit ko makita kan makasarita ti asawa. Nang runa ket kunayong adda na duktalan da sakit na. Apa yang may kulkulang ka? Eko, maburbur siya anak lang amin kini Waldo. Tapay ni Waldo. Nakaad-adumot ti alikaman iti balay ta. Kan adda pa yan napintas asala set na.
in-deliver da idilawas na. Kitanya ko man, o adun telikamon na yata, oh. Mas taawak laang no nangalalaan na tiinggatang nakadagi dyan. Wala niya. Nagkatmatan iti trabaho na. Timat la agbalbalugan tamo na. Sipod tinalawan ni Lising. Ang apay amakagatang kadagiti agkakanginang alikaman. Sa dino nga tangagpay so tinangalaan na iting gatang nakadagijay. Day tatidakkel asaludsod apakaborbor tsaak punsong. Amangan inutang na. Anda nga tamayat amang pautang kadkwana itidakkel a kantidad. E dinto ta amudamot nga awan trabaho na. Bayam daytan. Di pa iso apagsakitan ti ulo ta. Awan bibiyang tayo di biyag na. Girl, I need you. I need. Anya ti kunayo, nanang. Nakagatang ti asawa kadag ti appliances kan. Ada pa'y napinta sa salaset. Wow, nanakaw. Iswanas daawak, idi makitak dagijay aginat gatang na. Nangalana ka no iti kwartana. Kunana, nangabak ka no iti sukal. Iso nakagatang ka dagiti appliances. Anya? Takaano pa na sursuro na ti agsugal, nanang. Dito ta, di na pa amo ti agay-ayam iti braha. Eka, siguro. Sinorsoro na, di pimanaw ka iti sidong na. Adda may rubo ti biyag na nung kasta. No nasursuro man ti agsugal, nanang. Day tamat ti imbagakken kwa na anak. Ngam kunana, nagasat ka no nga agsugal. Ay nanang, saan nga agnanayon tinapintas agasat ti mannugal? Hello, Goryo. Apay ngimawag ka? Good news pare. Inteden ni boss, titandan kan bonus ta, itinaudi transaction ta. Iso nga umay kan dito'y balay, tapagbingayan tan. Marutintad ni boss. Po, taktakkel ng team mo na. Ta 180,000, itunggal maysa. Nagdakkelan. Ay, agmulagat itan ti asawak, agraman na iti karoba. Kay, anya ti plano pare? Parakrak ko ti balay may ta, pabaliwak. Agpatakderak iti dakkela balay. Anak, yaba yan. Aguy-uyag kan kasla aglaladot ka mo tayo. Matiti pagbakik, nanang. Kasi sumsumgar na giti dot ko. Anya? Abay, saan ka kadian nagtumar iti akas mo? Talon nga daw sa anak ka nagtumar. Apay ngay anak ka o. Naibusan. Anya? Apay nga rin ati mo yung bagbaga. Nakagata ka kuma. Diyak kaya't ngamin ngay supaya pagproblema nyo ti agas ko. Ay, ad-adda nga problema ak no maidalit ka anak ko. Kabalak pa'y matlang. Masapul nga agimbag ka. Ken ikarigatak timang paoperaken ka anak ko. Tapno maikat ti bato iti aprom. Nga iso ti puon ti paglus-lus siyawam. Sige. Darasin yung ibaba amin ang materyales. Barang may deliver yung pa'y dangal daw, nagitisan nyo pa yan ay karga. Inak to kasarita na kita trabaho. Sigurado nga mulagat iti gusto ni Lisin. Apaman amamuan na madimulis ti siguro na balay may. Kat mangpatakderak iti dakkel abalay. Punso. Punso. Apay, kanya man ang tinasagap mo at damagay. Abak mo pa'y tiniporter. Kasta unay apuram manan ngay masidekan niyak. Ni Waldo. Waldo manan? Apay manan? Agpabalay ka no iti dakkal. Ano yan? Ay, sanak man nga nga wani di kasta. Pangalana ko mamod iti pagbalay na iti dakkalaber. Agpaiso. Agbalay iti dakkal. At dandag iti materyales. In-deliver dan. Ha? Ano niya? Nakakaskas daw. Sa dino nga ta tinangalaan na iti dakkala kwarta na pagbalay na. Dayta, tidakkel asaludsod. Akayat ko asumbatan ni Waldo iti personal. Iso mapanak iti palay dakket damagak. Ano? Tadi ka babae na maparagdamag. Anya ko matikabain ko? Kaya't kula ang amalawlawagan ti pan nakaburbor tiya. Tanya laura ti pakasik na maya. Ang makamu ka man laangan. Tila pakibibiyangam. Ang
San nga ta, nakakali, itigamang wino balito. Iso nga doon kwarta na. Oo, imposible. Sa anak amamati, no kastantuman ti bagana kanya. Ad-addapay apat tiyek, no ibaganan to anangabak manen iti sugal. Girl, I need you. I need. Sana ka makapangan. Nakutungak pa yan. Imbrasan ti bagay ka. Sa dino nga tayo, tinapanan ni Nanang. Mapaya di mo't la sumangpatan. Isa, Ha? Kada ni Nanang. ay, Oo, apay Nanang. Nagapan nyo. Apay nga ita kayo lang nga sumangpat. naggapo aki jay balayaw. Ta inak ko makasarita ti asawa maipanggap iti kasasaad mo. Ngamjak mo't na danon. Ha? Napanan na nga ta. Tsaka mo. Ngam, adaman na nakitak. Nadamag ko apagsidsid na awak unay. Ha? Anya na ita? Ado, tinakita ka materyales a pagbalay iti arbayan yo. Ket iti panagdamdamag ko kadag iti kaaruba yaw. Imbagada nga agbalay ka naw iti dakkel jay asawam. Anya? Huwag anak ko. Sipod pinanawam ni Waldo. Atahon tinagbalbaliwan ti biyag na. Atahon ti kwarta na anak ko. Waldo, tamag ko kat padimulis mo ka no ti balayo. Kat agpabalay ka iti dakkel. Agpaiso ka de? Wen, Magda. Saan nga itag na na yun? Katanda kami latan iti baba. Nangalaam, ti ado akwartam? Apa anam damaga? Awat, masaludsud ko lang. Maburbur siya, anak ngami. Awam mat amumi at trabaho. Ngumapay, abumakbak nang ka. Diskarte lang na ita. Anya? Kaskan kamat ah. Lalaing kamat ah dumiskarte. Usa bimak nang ka. Kasta akmat. Dumiskarte akmat ah. Diskarte lang no kaya tayo ti bumak na. Magda, namam ka di matlang ka ni Waldo no nangalaan na iti kinabaknang na, apagbalay na. Saan? Ngam ko nana, adeskarte kanulaang ti kasapulan, tapno bumaknang ti may sa tao. Anya? Inyek sampol na pa'y, tabi maknangak ka no, gapo iti bukod ko idi adiskarte. Anya? Agbay so na ita. Tanusan ka, Dagos? Nagpadlaw, idin sinanak ni Lising, abangan no sa bali tinasawa. Ba nag-adak mat idi ipalubos, darling. Isuan na nga rami dak ti bukod ko adiskarte. Tapno mapansin natla iti. Ah? Di, umanamong kamadlang, itimbaga ni Waldo. At diskarte lang no kahit mo ti bumaknang. Uwan, darling. Saan lata mapukaw ti pa nakaburbur tsak kini Waldo. Ah, Anya nga taday jay adiskarte na. Taapay akaslan na daras unay ti panagasenso na. Gusto na itan. No anya na dita ti pakibibiyangam kang pagparpari ko tam. Si Mayaasan ti biyag mo. Mapitay, gumayay. Ay, agyaman at tanadanon ka mo ulaang, Waldo. Ada kali bagayo nanang? Sige, sumra kayo. Dito nagtipagsalitaan tayo. Alaway, ay, agyaman ak. Tugaw ka. Agyaman ak panay. Anya ka diti bagayo nanang? Ay, maipanggap iti asawam, ti mayak, nangamsakbay nga ibagak. Umun-unawan pa'y, ngagdamagakin ka. Anya damagin niyo. Agpaiso ka day, parakrak mo to'y balayaw. Ka mangipatakder ka, itidakdakkel a balay. Wala na. Anak ko, da kayo adwa iti asawam tinangipundar iti daytoy a balayaw. Katndo parakrak mo, sulwom ti mangipatakder iti sabali. Awan ton ti karbengan ti anak ko, iti ipatakder mo a balay. Anda na. Kaasawak mo ti anak yun. Kan marin mo iti makita na panaglupos ang tibiyag ko. Kaya't nang tagsubli ti din na. Talaga ka di nga adon ti kwartam, iso nga agbalay ka iti dakkel. Ado na lang. Nangalaam ngay iti adu a kwartam. Saan nyo nadamagin?
Di mo kunaan, anangabak ka man iti sugal. Saan na nalang tati pagsaritaan tayo? Bungayan, kumusta ti asawa? Ay, day tati maysa nga imayak. Ta, madilat tati bagbagina. Kinawan pa yun agas na anak ka. Iso anak kapsot itaken saan unay ang makapangpangan. Masapol nga panyol in ospital. Di na kaya ti pa ospital. Tamo na nga awan kwarta may. Mang teda, masapol ang maoperan ti asawa. Tapno may katibatoy ti aprona, kas ko na ti doktor. Well, amangan no, mabi nga iti gastuson nga agbalay. No igiddan mo apa opera ti asawam. Saan yun naparikot na ita? Dinapatay, maoperan ti asawa. Mano ka nitimbaga ti doktora magastos, iti pan nakaopera na, nanan. Ay, kung nati doktor, umabot ka no iti 70,000. Sige, awan parikot. Itad ko timbaga ti doktor, tapno maopera lang ti asawa. Lisay, at napintas at mag-arumbang unay amamwam. Ha? Anya di tanana? Umuna, kinumpirma jay asawam ti panang dimulis na ijay balayaw ke mangipatakder ka no iti dakkel a balay. Anya? Apay, talaga ka din nga doon ti kwarta ti asawak? Adon, anak kaw. Takunana, mangtid pa'y iti kwarta a pagpa-operam. Anya? Sa di na tinangalanay ti ado a kwarta, nanang. Ibagbaga na mo't ide, mga abak iti sugal. Idi pinagdamagak no nangalaan na iti kwarta a pagbalay na iti dakkel. Di na mo kayat nga ibagan. Burbur tsaka da kayo, no di na kayat nga ibaga day nanang. Taam mo tayo mat nga awan trabaho na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Pare, iti makit-kita dagiti tao nga adon ti masinsuam. Ket kasla nakasipot amin ang mata dagiti karuwam king ka. Ay, paiso na ita paring koryo. Tatyam muna, agnanayon latan nga anda ak iti sirok ti dapan ng iti babak na nga karumami. Ang muda kon nga apalan. Ay nga pare, agannad ka. Tama nga no itinalaos nga apal daking ka. Isot pa kay sagmakam. Awan da nagpare, amok ti aganat. Nasayat no kasta pare. Awan gayam. Imbaga ni boss, kaya't na tama kasarita iton bigat. Iso nga si kanton ti mangdagas kanyak dito'y balay ah. Sige, anya tamanan ti bagana. Katanya pa Sigurado nga damanan itid na transaksyon ta. Iso di ta baybayagan pare. Kat sigurado nga adumanan ti kwartatan. Bunso, anya ti tantanawagan dita. Tauray lang ang umatiddugan tatingad mo. Dagiti man sa nga pangan alalaki nga agturong iti balay dawaldo. Itami da nagaduda. Ha? Ay! Dagiti mang demolisen iti balay ti karubata. Ket isuda mo ti mang patakder iti baro abalay to ni Waldo. Ano no kasta rugyan doon? Wan, darling. Oh, aging gaita. Burburja pa lang kada tayo no nangalaan ni Waldo iti ado akwarta na ken pagbalayda. Bayaan tanay ta. Tagsakit laan ti ulo ta amang panpanunot no sa dino ti paggapgapwan ti kwartana. Ay, anak, agoy-uyok ka manay. Kaputa, madi man ang ti pagbalik nanang may sos sa maulaw ka na. Aglaladotak matan. Apay, saan ka kadipay ang nagtumar iti agas mo? Nagtumara ko, madi matlata ti bakit. Sos, sinyales dayta, ti dumagdagdag asakit mo. Na, Adan sa umay nanang. alala, mabiit lang. Weh, lumaya ko! Ay, asik duga ta na ito'y aya.
Naimbangal daw yun, anak. Waldo! Api anak lahat kayo nakakita kanya. Ewan italaang nga umay ka. Sipod na amuam nga adan dito'y balay ti asawam. Pasensya ka yun. May talaga nga nasangok ti May. Ano kami tinasikasok? Ay, kasta ka din. Sige. Sumrag ka nga ron, anak ko. Alipatak paikit din ti magpastrik ka. Ala, agtugaw ka. Kagyaman anak nanay. Nilising. At tadita kwarto. Kaya't nak nga taa makita. Amang ano pagtalawon nak na makita nak. Ay, saan nga tamit? Sige, ikalat ang dalunan iti ayanda. Nasaysaya at sano ayaban nyo latan ta dito yan ti pagsaritaan mi nanan. Agin ida nga road agkakapsaw. Anya? Madimanan ti bagpagina. Isa si kalatan ti mangdanon ijay ayanda. Girl, I need you. I need. Nadaras mo ti panang dimulis da ti balay da iti agasawa. Awan ti makder aparte ti balay da. Talagaan na alibtak dagiti naalan ni Waldo at trabahador na. Bilibak nga ro iti kinaalibtak da. Ne. Sino nga taday jay lalaki anak ka helmet anak ka mo to? Nagsarding biit sa pimanaw matla adago. Siguro agad am-amo ni Waldo. Mabali na mas daaw matakas kadata, iti panagasinso ti karobata. Aday wanak, Waldo. Di nakasit kan. Talaga ka di na kung kaya ta makita lising. Sana day tati kayat kung may pawat kan ka. Anya nga rutiga po na adi mo kaya't nasitgan ka. Nga po ta. Ada sakit ko, makaakar. Diyan kaya ta maakaran ka. Umadayo ka. Iso nga ron ngayon mayak, tanay baga ninalang ti kasasaan mo. Nagka-product ko maiti. Idi, nagpamedikalak. Naduktalan matin nga. Ada nakaro sakit ko. Sayang, sana ka maka-abroad. Saan mo kumasayangan ti di mo pa nakapanigi abroad? At tuyak ng asawam, nakasagana amang taripato kan mang paagas kan ka. Saan? Di nang paagasan, Waldo. Nang ano, utang mo ti pagpaagas mo kanya. Narigat ti. Agbayad ti utang. Sana nagdapoy ti utang ti pang paagas ko kan ka. No di kat nagtao da mismo iti bukod ko aling kan sakripisyo. Aniha? Pinarakrak ko pa yan di balay ta. Tamang ipatakdera kay tidaklak ka balay. Nangala ami ti kwartam. Di mo usisahin no naggapuan ti kwarta. Basta ti may bagak. Bunga ti panog. Linget. Kan sakripisyo na iti amin nga aday ta kanyak. Anak, sakbaya pimanaw itay ni Waldo. Intidnan kanyak ti kwarta ak kasapulam a pagpaopera. Anya? Saan asika tinangipaimaan na. Taamken na no di mo kayat nga awatay. Talaga adya kawatan. No siyak tinangyawatan na ko ma. Mabain ka kaday. Gapo, iti panang patalaw mo kenkwana. Nanang, sa tino tinangalaan ni Waldo iti kwarta. Tsaka mo. Agam, saan ta na panunutin day ta? Tinapatay. Nang ted iti pagpaoperam. Kasla, mabainak pahin kan ko na. Iti day tangay naramid na nanang. Anak, saan nakaating nalikodan ti asawam? Nga oray no nagtalaw kay Jabalayaw. So nga awan ti rumbeng a pagbainam. Nanang, kangay ayatin nak ni Waldo. Talaga may. Taday tamo tiga puna an arabid na pa'y tinagpamarang akasbak nang. Tapnulaang maibaw ing mautirik nam kenkwana iday. Adayo kumaan ki asawa kan ko na. No naamo kadakos. Asana pudpud nga baknang. Nanang.
Anya ti ko ng pare. Inik kami ti pagpa-opera ti asawa mo, iti sakit na. Wan pare. Isungawalan niya, idul-dulin ko apang sweldo kalang ti karpintero. Di ka madanakan pare. Tanda man ang transaksyon ta. Katdaktakkel man ang tingkari ni Bossing nga kwartata. No baligi man ang ti transaksyon ta. Oh, kaano nga rin ti panagtiglay ta pare? Inton bigat. Taaga po di Manila, ti ka-transaksyon ta pare. Ismagsagana ta na yung bag. Nana Biseng, siguro kat agbabawi man hindi anak yun ang isina kiniwaldo niya. Tamakita nan amayatin ti panagasenso na. Magda, no pinanawan ti anak ko, ti asawan. Saan mo ta pinagtalikodan ni Waldo ti anak ko? Isu apat tiyag. Agsinublian dan tumulain. Saan to nga ta amabain ni Lising? Ama kasinublian, nana? Agasawa damay. Isungawan ti rumbang apagbainan na ang makisinublian. Ditumot ngamin nakaurura di anak yun, nana. Ah, Inkari lang arod idi ni Waldo aparang ayan dati biyagda. Ang inalawan na matlata. gapo taad na plano na kumaiday nga agabroad. Hanggang saan mo't anatuloy ta, naduktalan da nga adda sakit na. Di ad-adda nga rod itan nga problema. Tawan mo tin itisidong ti asawa na, nana. Tay ko na ko. Uray no tinalawan ni Liseng. Saan alinaksaid ni Waldo? Ta nang tudpay iti pagpa-opera ti asawa na. Anya ti kunam. Inikan ni Waldo, iti pagpaopera ni Lising. Wen, isut ko na ni Nana Bising. Ah, nagsayaatan. Maayatan ka? Siyempre, gapo ta maopera ni Lising, kat umimbag ton, iti sakit na. Talaga nga addan sa pailaang panagayat mo aya iti daya a babae. Ano ay susikamot darling. Di madladan ng ibagbagam. Awanan na pulos panagayat ko kingwana. Gapo, iti panang talikod na kanya kini. Nasaya at no kastapon so. Maragsakan lang nga makamo at tulungan mo lang ni Waldo ti asawa na. Nagapuan yung nanang. Nagapuak man iti balay da antim nga ilang. Anyat inalayo dyan ni Auntie Ilang. Inyuman ko ti panakaoperam. Kat, anya haruti ko nana. Napalalo ti ragsak na ta maoperakan anak ko. Alam ko na nga umay tumot makipagbantay ken kain ton maikonfine ka kano. Ay, nagsaya atin no kasta nanang. Ben anak, isuha mapantanton iti doktor mo. Wan, kayat ko, maopiraan ako na iti kabiitan na panawan. Wun isu nga ikin daw ta iti doktor mo. Ta sapsapain nang timang operakan ka anak ko. Mabait lang. Agyaman na. Tanadahan kamat lang pare. Sikaman kaya pare. Sige, sobra ka. Agyaman na parts. Ang nakatingin na pati nga ibagam. May ka pare. Ada pare. Ada ipakitakin ka. Tapno di ka nagnervyos. Bueno agam makamangusar. No kas pangarigan tadan tumat. Pulilyaso iti paggata pare. Panyareta. Atoy pare. Ha? Paltog? One parts. Kinapuddo na. Sakla ang ted na paltog na. No day deliver tayo. Ngam ko na ni boss. Masaysayat ka no darmas mo. Tapno damot pang salakdib mo iti bagim. Orang jak tayo napadasan ti nagigamit ti paltog. Amang jak ka mga aramatan. Anya ka na yan pare. Nalakalang. Sa slama amakak nagigamit ti paltog pare. Oh my God. Mapantay di natalgad a lugar. Ta sursurwan ka nga gigam kan agpapatok iti paldo. Anya? Uwan pare. Narigat no di mo sursurwan. Tama nga no sikati umuna amay sagmak. No awan pulos armas mo.
Ang nervyos samat. Di pa lang kayo schedule, di pa lang ka-operak manang. Ay, sus, anak ko, saan kang agner-nervyos Tako na mo ti doktor, asaan unay delikado. Ti panangikat na iti bato, di ta aprom. Sapay lang kumadabaligi ti operasyon ko. Akararag ta iti Diyos, anak ko. Iso ti kang runaan apag samakidam iti panakaoperam. Uy, nana. Ay, adabang gayam damakag, anak ko. Anya dita. Makita mo time ti panagasinso ti asawam. Ken madama pa yan, amay patpatak daw ti nagdakkel abalayaw. Ket no kidawan na ti panagsinubyanan niyo, mayat kakaday. Kwa, nana. Adon ti masinsuan jay asawam. Ket panagkunak, saan kang nga agregat iti sidong na? No, agsinubyan kayaw nga gasawa. Sana ta nakapabain. Dumakisinubyanak ken kwa na. Ita, na may sanabak na ang nana. Abay ko ba anak kababain? Asawang may. Ken saan nakamot alinakseg ni Waldaw? Iso kalawaang kumati ang panunot, anak ko. Nana. Apay, awan ka din ti panagayat mau iti asawa. Ay, ayatek ni Walto. Ngam, kasla nakababain mo ti makisinubyan kan kwa na. Sige, patang ka naman anay bag dagiti takyag mo pare. Katputputam anay bag ti paltog mo. Wan pare. Ada. Iplastar mo anay bag ti tamudom iti gatilyo. Kat sirigom anay bag ti punteryaan pare. Wan pare. Kasta, anya ka na ya pare. Kas kala din narwam nagagam iti iskopeta. No in kaaganop iti tumatayab. Sa bali ti eskupita kan iti 45 pare. Sige. Patang ka naman anay bag, tirek ng pare Sige, sirigom anay bag ti lata. Ngaimbitin ko apon tiriang. Sige. Nalaingak pumaltog iti tumatayab. Dahil talakid din saan ngagkutkot yan nakamitin alata ti jak mapaltugan. Perfect, pare. Talaga akaba alam ti pumaltog ka, pare. Nalaingak pumaltog. Ang iskupita lang amin Diyos usarakid eh. Ti amok ka, tag nervyos ka, mang kalbit ti kalibre 45. Di tala mapadasak niya paputok iti kasti apaltog. Ang babanti parang isurom iti umiso panagigam. Napunta at ti pinuntirya kalata. Pare, panagkunakat, madipensa amon ti bagay. Nukas pangarigan, amabulilyaso tayo ti laban. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanang nga tadabisi niya. Itay bigat arimorda. Saan na pa'y anag subli? Nag-tricycle da. Di dapat asipang paghamag da. Saan da sumangpet punso? Tana i-confine ni Lising ija ospital. Anya, Ita nga aldaw, ti panka-opera ni Lising. kasta ka de. Ay kat sigurado, hamapan mo't nga rod bantayan ni Waldo nga asawa na i-hospital. Diyan mo. Nga mapanman kan saan? Makaamon Panagkunakit kayatan ni Lising ti makisinublian kini Waldo. Pagkunamat. Gapo ta isod ng tadi di pagpaagas na. So nga awanan rason nga agindi din ni Lising. No ay aywan ni Waldo nga agsubli iti din nana. Pare, pwede ka mo ito nagsasao. Bueno, ag-nervyos ka iti papananta. Awan pa nagabak ko pare. Pingaro dadi ka agsasao. Kapag nasak pa rin mo arakin niyo pala. Imawag di katugangak. Hoy, nangatimbaga na? At dadakalo ni di ospital iti asawa. Taitangal daw ti panakaopera na. Anyang araw ti planong pare. Numaligi ti transaksyon ta. Saan tanto pa lang agsilibran ha? Nakto pa kitaan ti asawa ki di ospital. Sige pare, no isa ti kuram. Sige ti masurod.
Taamok mat, no kasano ti kinapatagking kati asawam. Ay, amanak na maawat anak pare. Ang pare, isunalaan, tanong mabulilyaso ti pagnata. Kat mabalin, asaan mon amasarong karan ti asawa mi di ospital. Anya? Wan pare, kinapod nuna, wala ang ti posible mapasamak, no kas pangarigan. Wan, no matiktikan dagiti pulis ti panang ipuslita iti droga. Anya ti makikita maposible mapasamak no kas pangarigan. Mabalin ang matay ta. Wan, no maibalod ta pare. Oh, Magda, ada pa ba nanta? Sa dino, darling. Mapanta di ospital, anak kaopiraan, lising. Anya? Kaya't ko ang makita. Kunak to pa, nga tapay la panagayat mo iti dayjay a babae. Awanan, anyagan na ya. Ngam kahit ko lang ang makita, di kasasaan na. Sa anak nga umay. Wala, saan ka pilit? No, di mo kahit umay. Ngam mapanak lang ta. Anya? Oh, sige, nakon. Ay, aguray ka. Na, Umayak matlangarod. Urayan nak, tay nakbit agpalas. kumusta ang anak mo, bising? Ay, da kayo magayam, Magda. Punso. Naopera ka din nilising, nana? Madama, tadapay laeng mo't ijay operating room. Sapay la kumatawan da ka sa mapasamak keng ko na iti pan nakaopirana. Day tama iti idaw-dawat ko iti Diyos. Kaya't nantungatan ti makisinublian kini Waldo. Apaman ang maimbagan, nana? Ay, panag ko na, kayat na. Ta saan mo't abinaybay ang ti asawa na. Nga uray no tinalawan ti anak ko iday. Sapay la kumatay iti pan nakaopirana. Mapanunot nanton ti makisinublian iti asawa na. Natalgad ton ti panunot na. Taasin sumot ten di manugang mo. Girl, I need you. I need. Pare Goryo. Itay pa dito yung restaurant. Namawan mo't lang ang ditawa pangyawatan ta karang iti droga. Anya tanong awagan manan. Sige pare, padasak mo na nga awagan. Tamarang no sumungbatan. Sa pala kumaa, sumbatan lang ti awag mo. Agriring ti cellphone na, ngam di namat sungbatan pare. Open nga ta. Rumwartan sa lagan iti restaurant. Saan pare? Tama nga no sumangpatan. Iso dito'y talaang. Idagyaman na kiti Diyos. Nalpas mo't laeng ti pan naka-opera ti anak ko. Ay, agyaman tayo ti Diyos. Tawan da ka sa napagtangkin ko na. Wayne punso. Kate, agyaman akmait iti panangikarkararagyo iti anak ko. Sapay la kumata makarecover adagos, nana. Kung nati doktor, napigsakan daw ti resistensya na opera. Ay kusapay la kuwa ta saan mo laeng amabayag ti panagpaimbag na. Pre, pwede makdar ka matay. Bayat nga agbaybayag ta dito. Dakkel ti posibilidad na. Matiktikan ta dagiti otoridad. Sa pumanaw tang dito. Anya pare? Takas nagparparik na kanya. Papengawan pa lang kitawa ka transaction ta. Sa armor ta. Pare na, pare! Oh. Pare, darsum. Anya, takrot ka mo gayap. Ureda paltog mo pare. Sana kinatakot ni mangliklik iti posible adaga sa mapasamak. Sige, mapantan iti lugan ta. Salbag. Anya nga tatirason asan na nagparang ti katransaksyon ta pare. Saan mo na panunuto na ita? Para takam kid diti magna. Kasi dagtan iti lugan ta. Antay ka. Sakot nagmaneho. Saan kayo nga kidnay di dagat? Pulis! Itay pa yan ang mat, ika-transaksyon nyo. Ang papada kayo mabalot. Saan? Agyaman na kiti Diyos na nakapuot ka mo laeng anak ko. Uy, nanang. Nakapsutak.
Akawaam tagpapigsa. Ay, wan gayam. Imay itay da punso kan magda. Sinarungkaran da kamay. Nabayag na ka di dito, nanang. Wan, sa dala na gawid, itay inyakardakan dito'y kamam. Enton mahimbag anak. Agyaman akto kadakwada, iti panang sarong kardamat kanyak dito eh. Di asawam ngay anak ko. Di mo ka di pagyamanan, iti panangtid na iti ginastom, iti pan nakaoperam. Kas lamabain ang agpakita kan kuana. Saan mo kumaakabain ti asawam? Kan tartarigagayan na unay ti panagsublimon iti sidong na. Ay ayaten na kaunay. Di mo kumasayangan day ta panagayat na ken ka. Saan nga ta nakababain? Ama kasinubli akiti asawak. Gaputa, imasenson. Day tamot ti tinartarigagayam. Ti panagasenso na. Tapno saan kayon nga agrigat? Nanang, Saan mo kumaasayangan ti panagpursigi ni Waldaw? Tapno magunod na ti ar-arapaapom nga istadaw iti panagpiag. Baknagan di asawam. sige nanang. Makisinubyanak to kan kuanan. Ay, kasta man ti kunakin ka anak ko. Ti cellphone ko nanang. Agri-ring. Bayam, siya kung ti magsumbat. Sige. Nakapsotak pa ilaan. Hello? Anya? Police? Nay, apay sir? Anya? Nakabalod ni Waldaw. Girl, I need you. I need you. Kunak tupay. Pimay son tinabayang nga atap ko'y tinayawal do, Magda. Ha? Apay, anya ti pimayso nga atap mo. Anya ti may papan ken Waldo. Puser mat gayam. Kamang iti may sa sindikato, ti droga. Anya? Natiliwdan it kumpadrina ni Goryo. Naalanda pa iti siyabuida, kan paltog. Iso dayjay, agtutuon ti kaso dadwa. Isumat lagayam abimak ng adagos ni Waldo. Tabig time dealer mat gayam iti may pawil a droga. Ay wan, iso adi na maibagano anya ti pagsapulan na. Takas jay mo't gayam. Tsaka ti mabalod. Tsakayat. Pare, awata mong tigasat ta. Imbagak iden at wala ang ti posible ang mapasamak ka data. Numabilulyaso ta. Ti mabalod when numatay ta. Salbag ka, Goryo. Sikatin ang sungsong kanya kay tidakas. Anya, tapayasak ti pabasulong pare. Sino kumati aking basol ng salsika? Ti asawam ti pabasulong pare. Iso ti makagapuan na sarutam ti dakas adana. Anya, wayop ka. Saan ka di ngagpaiso ti kunak? Gapo itinalaos a panagayat mo iti asawam. Ambisyon sa launay. Kat iso na pilitan ka asimbrak iti sindikato. Pagbabawi akong ti amin. Ura agbabawi ka. Saan na may subli tinadadal a reputasyon mo kadag iti tao? Dakas kan iti imatang da. Agraman ti asawam kung katugangam. Itala nga maamiris ko dakala kamay, pare. Gapo iti saan mo apan nakaawat ide. A pinanawan na kati asawam. Gapo ti rigat ti biyagyo. Iso na pilitan ka nakikadwa kada kami iti sindikato. Gapoy ti tarigagay ko ang magsinubyan nilising kanya. Nairubo ak. Ay, agyaman na. Nakaawid tamot laang dito'y balay. Abay, nagsakit ka ba tayo? No, nasakit ka dito operasyon mo. Sana nang tutikat ti asawak. Nabalod. Kapo kanya. Nabalod. Kanagaramid iti saan amay parbon. Wan, kapo kanya. Nanang. Apay kumaasik ka ti makagapaw ang nabalod jay asawa. Pwede hayat na makisinubyan ang katkwana. Napilitan na si Markitida ka sa trabaho. Tapno bumak ng laan.
Kantap na agsubli ak iti din nananang. Anya? Siyakti magagapuno apay ang nagbalinadakas ni Waldo. Ay, awanan ti mabalin. Nasaan tayo mato na maisubli? Dagiti nalpasan ang napasama. Sarong karan tayo ni Waldo di pagbalutan nanang. Uwan, anak. Tanto bisitaan nagpaisaw. Kaya't ko tiyang dawat iti pamakawan na. Kapo ka dagiti sana na saya at ngayon nararamid ko. Waldo, anak. Kumusta ka may dito'y pagbaludan? Nalidayak na. Pagbabaw niya, kinarami ka baso. Kung nati asawam, isukan ti aking basol iti kaadam ita dito'y pagbaludan, anak ko. Ungaya, kumusta ti asawa ka? Nasaya atin ti kasasaan na. Kinapudno na. Kaduak nga may dito'y. Anya, pagda dito ti asawa ka. Ayan nananan. Mabiglaan ta ayabakway. Ay, Lisay. Lisay, anak ko. Umaykan. Waldo, Lising, asawa. Waldo, pagkawanan na ko nga. Siyak-siyakin baso na apay ang nabalot ka. Awan basol mo, bakit? Anta, siyak ti makagapuno apay at tinaringa kayang ti bumaknang. Pinanawan ka. Gaputa sana ko na makaano si Tirikat. Gusto ka, bakit? Sikat ti makagapuno apa si mereka kiti sindikato ti droga. Kapulang iti ayat ko abumak na. Tapno mapasubli ka iti nanak. Pagawanin na ko, ma. Aklo na, nadagsan din ang basulakan ka. Hindi mo ko mapapalawan ti magim. Among dakas ti sinerek ko. Nakulaapan lang amin ti panunod ko. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kinka. Dahil tanalaw sa panagayat mo kanyak. Isumat tinangirumungan ka. Nga po itinalaos mat panagayat ko iti pirak. Ayat kan pirak. Apay nga iso tinangarak-rak iti singgalot ti panagasawa ka. Pagkawanan na ka. Siyak-siyakin basol iti na ito yan napasabak kan ka, Waldo. Nadaman basol mo. Takdakkel ti basol ko. Ti tarigagay ko ababak nan. Tapno mapasubli ka lang iti sidong ko. Waldo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kadagor uray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Kablawan ka, ding ko. Maragsakan kami kininanang iti panagturpos mo akas, valedictorian. Siyempre, saan nakapatiw kada kayo manang ismenya? Inatiw nakpaikit dita sa litatorianak laang, edi agturpo sa kiti high school. Takantsawang pa'y takabsan mo. Naga sa takkada kayo, tagpada kayo amasirip. Ayun agsinsin nakit kami pay. Rambang agsinakit kan agpinatag kayo. Agawid tayon. Adasang kabasit asaganay jay balay. Nanang, mabiit lang amin. Agpapitsyon tayo pa ya. Oo, aday tanti photographer, agturungan dito ayan tayo. Wanmat namin nanang. Aday tan.
Dua kayo pala ang agkabsat grupo. Kalpasan na, datayon nga agiina. Ang mabitlaan. Saan ka di adakos ti talong agpa-picture? Mamat pa, di ka matitidayit tama ng ismen niya. Ala, ag-post ka din. Ag-isam kantay kalalaingan na nga isam mo, manang. Nanang, kasanday to yan. Agkuleyon tumatan ni Carol. Saan kayo kadi amarigatan? Nga aggidan kami nga agadal iti kuleyo? No marigatan kayo, nanang, urek sarte nga pailaan. Ay, anya nga tano, siyak lang ti agsarde nga agadal, nanang. Agsapulak pailaan iti pagtrabahwak, tapno makatulong akmat iti panagbiag tayo. Saan? Awan ti agsardeng nga agadal kada kayo anak ko. Ikarigatak nga isakan ti panagadali. Ngam, nanang, diyak kaya't agakaasi kayo unay. Amarigregatan kayo. Unyag paiso, nanang. Siyak lang ang tagsakripisyo. Masaya nga anak nga adagsardeng nga agadal kada kayo. Agpada kayo masirib. Kat day tati mang pakpakirid kanya nga ad-adapay nga agsalo kaga. Tapno maipayan kayo itinaranyag amasak bayan. Sigurado kayo kabailan nyo, nanang. Ipatpatagda kayo unay kinimanang ismenya. Kat hindi mi kayat nga dadaka sa mapasama kada kayo. Unay lakit din nagitan ako. Nakadungdungo tala unay kanya. Nanang, awan sa baling agsisin nakitib ang pipinateg no saan ada tayo. Ngamin, nagsapamat apin musay day di tata. Saan yung talagdagipan pa day tanak ko? Ulitek manin. Patpatkin kayo unay, kat da kayo tikirin ko. Kasla ada paspaso nga nyo, Uncle Pabling. Bueno, siyak ka di, tiyor orayan nyo. Nasip ngatan ka man na simbang bait, sunay. Saan ka kadi amasya ni tibagay? Anya ti kaya ti asawan iti dayta, Uncle. Awan ti sabaling agtrabaho amang biyag kadagiti anak ko. Tiki idi kinaambisyo siyam Abay nalakaaya ti agpakulehiyo iti kunam. Duwada pa'y buong garaw. Adda ka di problema yo iti dayta. Lay, tumagsit ka pa'y. Napanakal ka, sunay. Sa anak nga agpampanak ka lang kalpabling. No awan tinapatag nga ibagayo. Panawan kayon. Kat agluto akpay iti pangrabyan mi. Pasensyakan. No, man-mano ang makapagpasyarta. Kaya't ko ngamin nga agtalinaad ti kinangato dagiti grades ko. Kat, maragsakan ni nanang para kanyak. Un gaya. Saan pa gayam nga amo dananang mo kan kamsat mo nga gayan ayatan? Numabalin. Diyak pa'y kaya't amaamuanda nga agdan kaayan ayat ko. Amangan ngamin numadismaya ni nanang. Gaputan ako rapayak lang. Di ka kumamatag sa witi kasta, Benedict. Agpapada tayo laeng anano mo ti panagbiag na. Imbag kan katagad-adal ka. Masirib ka. Ngam siya, saan ka nakapagturpos? May saak pa ya bastardo. Saan mo kumaatagi basitan ti kinataom? Laglagi pong Benedict. Ay, ayatan ka unay. Nagado dagito ginit katang tayo, nanang. Mabayag kasi dain tayo dagit koy. Nagsuldo kayo ka din? Uwan anak ko. Kawawat ko ti sweldo. Agawin tayo ka din? Saan pa'y? Mapantay ti department store. Tagumatang ta iti arwatan. Agpaiso, nanang. Sapatos ko, mga rod. Daan nga minan ti sapatos ko. Madakkalam sa pa'y kitli. Iso agumatang ta iti baro.
Umay kan. Ay, mabit lang. Saan kayo pa pumalasiw? Iti kalsada. Ni Manang Ismenya. Sino di kadwana? Ning samot Benedict day jay. Ay, nakita datan Manang. Kalat ang naginabat na iti ima. Agnobyo dan samot kan Manang. Awan din ay bagbagan ni Ismenya nga adda kayan ayan. Kasaritak to inton makasangpet tayo ijay balay. Girl, I need you. I need. Manang. Karon? Pasensya ka na. No simro kaklatan iti silid mo at yakon nagtuktukpay. Agsarita kayo ka din kini Nanang? Saan pa'y? Mabainak ka ni Nanang. Diyak mababalaw no. Itala ang apagong tanak. Nagsirip ka, saan ka di? Nakiayan-ayat ka? Ngam, kinimanong Benedict pa'y laang? Gapo ka dita nakurapay laang, ading. Nakurapay tayo lang arudan. Nakiayan-ayat ka pa'y langit nakurapay. Saan pa nakapagturpos iti panagatan na? Carol, saan ka makasungbat, Manang? Kasanulangan tibiyag tayo into nag-asawa kayon. Di mo kumamot siyan ni Benedict. Nakalanaad pa'y. Huston, di ko nam, sanak amasair iti panang tagibasit mo kan ni Benedict. Lading itak, Manang. Gamno siya ti makiayan-ayat. Pilyak day tay padak amasirib kan nakaadan. Carol, please. Rumor ka kuman dito kwarto. Saan ka ko mga agsao iti kasta? Tadi mon tuam mo, no anyamot ti katattao ti makagkasat mo. Apa nakalididay kayo, Nanang? Agluluwa kayo? Apay, anyaman ang timbagbaga kada kayo ni Lolo Pabling. Si katiga po na no apeng agluluwa. Diyak namnamaan ama iturin mo alaisan ti kabsat mo. Pudno mo timbagak, Nanang ah. Saan na ngayon, sir, ti kinasirid na? Kat, saan mo na pinanunot nga inauna ngam iti sika? Nanang, Patpatkin kayo unay anak. Manipod ubing kayo. Nakaragragsak kan agsinsin nakit kayo. kasanumot ngamin, nakiayan-ayat, iti dayjay pa'y amanong Benedict. Saan arumbang atagibas itong timay sa ata? Tadi mo amu ti kabaalan na. Kandi mo mapugtuan ti mapasamak iti masakbayan. Saan ko maarumbang nga inunaan na? Nanang, pakawanan na ko ma. Saan ka agsahit anak ko? Ingkaya ba ni Esmenya? Tagsasarita tayo anasayaan. Sige, Nanang. Kaya't kung agsinnakit ken agpinatag kayo. Saan munto kuman nga apaan pa'y? Pakawanan na ko mananang. Saan ako mapay arumbang anak ayan-ayat. Ay ayat ako na ni Benedict nang. Maawatak tirik ng Ismenya. Saan ka apawilan ang makiayan-ayat? Kaya't mo asawan nanang. Pang-asim, Carol. Nagkari ka kanya. Nalipatam ka din. Nudakkel anak kabasulak ti panakiayan-ayat ko ka ni Benedict. Nakasagana ka makisinakin ko na nanang. Kaba alam ka din nga isakripisyo tirik na? Kasla saan anain kalintagan nga isinam ni Benedict nga awan tinadagsan agapuna? Nanang. Ikarim lakit di adi mo baybay anti panagadal. Kayat ko nga agkapya kayong agkabsa. Manang Ismenya. Pakawanan na ko ma. Saan arumbang apinagsawan ka iti saan anasayaan? Ure di mo ibagais mi niya. Amo ka saan nakanunungan ti inam kan ti kapsat mo ti relasyon ta. Awan ti parikot ka ni nanang. Awatan na. Ngam ni Carol. Ibagakkan ka ti pudno. Pinagsawan nak iti saan anasayaan.
Sa anak namin na masiri, bakas ka na kayo. Saan ko maamasakit ang tirik nam? Uray, tapi nagkapyada kaming kaninanang. Kat may salaang tikid dawat ken ka, Benedict. Maawatak ti kaya't maasawan. Nunaskan nga umadayo akin katap no sa anak ang makasingay ti panagkadal mo, Aramida. Benedict, masakit anak iti day tangay baka mo. Ngamin, kailiw ka mata makita. Sapay ko ma, tay pamuspusam ang makapagtuloy kamatlaan iti panagadal mo. Dandanin awan mat mabati ti kwarta. Libre ng paiso ti panagadal dagiti agkapsan. Tagpada da nga eskola. Ngamdakkel ti kastusan dati inaldaw. Hindi, marigatan kan sabatan nga kwenta sunay, ha? Uncle Pablin, Nakita ka nakalukas ti Ridaw. Iso asembra kaklatan. Kung nagtusay ka ba marigatan ka, ambisyosa. sandak ko mga ublagan, Uncle. Numabalin, sandak abiyangan. Lumaban ka pa, ha? Tantandaan na ito, Sunay. No kayat kayo apapadawon nga agiina iti na ito'y abalay. Awan, si mabalin mo. Saan nyo ang mabalin nga aramidan dayta, Uncle? Tawid ko daytoy kadagiti dadakkel ko. Adayta. Oh, nalpasan. Oh, nya, nasurutan mo't langon ti formula ti problem solving assignment mo. Agama nang. Nasirsirib kayo gayang mamaiti siya. Nanang, itay kayo kadipay ti likudan mi ken Carol. Makaisisimak amang buybuya kada kayo itay. Kastaman ti kayat ko anak ko. Agtinulong kayo. Masiribak matitikunak nanang. Nasirsirib gayam ni manang ko. Nalalaing gayam mamaiti siya kini math. Nang, ada ka di kayat yung ibaga kada kami nga kabsat? Carol, Ismenya, jak amuno kasano nga ibagak kada kayo dayto. Ngam planok ti agapro. Ano? Panawan da kami kini manang Ismenya. Nanang. Siya kung ti makaamo amang ituloy, amang ikarga iti traveling bag dagiti arwatak Ismenya. Amang ano, ada aramidam nga assignment mo. Ala ni Nanang, nalipatan dan sa abakasyon intun bigat. Carol, apay nagluluwa ka? Ala, Unay lakit din da anak ko. Kasla ubingkit din nga imarakot. Naisurot akpayin nga agluwa. Saan naksamot na napalubusan? Numabalin lang kumananang. Saan kayo palubusan nga agaprod? Kay kaya't ko pangagsan dagag pailangagatal na marigatan kayo. oray siyak Nanang. Malidayanak matit ipapanaw yun. Namabalin ako ma. Siyak laangan ti agsar nga agadal lang. Tulungan kayo laangan nga trabaho. Nukaano pa yan dadakkel kami. Isumpay di pa ng panaw yung kada kami. Dadakkel kayo anak ko. Amo yun tara-aramidin nyo. Iso anatalgad tirik na amang panaw kada kayo. May kawag tulakit di. Awang kayon ton nga agluto itinaiman sa sinami. At dalaga ron ang makasangit at kadagiti bagbagayo. Makaturpos kayo lagi di. Agdiden na tayon tumanen. Nanang, oray ta, dua atawan laangan, agturpusak ton. Siyak ton ti agtrabaho para iti pagbiag tayo, kan iti panagadal ni Carol. Agsingsingpat kayo kumaanak ko. Awan sa bali amang isakit kada kayo. No di ta kayo nga agkabsa.
Naimbaglaangan tada telepono iti kaaruba tayo anak kaawagan nyo kanyak nanang. Kumusta kayon? Mailiwag unayan kada kayo. No awan pa'y makabulan manipod nagabrudak. Nasaya at akmat. Nakatumpungak iti naimbag nga amo. Ket, kumusta kayo mat ngagkabsa? Kas iting kari kada kayo nanang. Jakon apapaan ni manang ismen niya. Dayta, ti kayat ko. Agpinatag kayo. Saan pa'y asimangpat ni manang? Mga no nagkita damanan kin ni manong Benedict. Bayam ka din ang tanan ako. Uray, tanagkarimat asaan na abaybay anti panagadal na. Wan nanang. Manumot kit di amala daw nga agawit ni manang ismen niya. Ay, kunak no ni manang ismen niya. Da kayo matgayam manong Benedict. Awan pati kabsat mo? Tapay nga ta. Mga nata sa bali matakin muyugan na. Ha? Oo, apa nakiktot kayo manong. Nasing pati kabsat ko. Tinasayaan, sobrang kaya pa ya. Amang ano niya ti panunutan na kiti karupa nyo. No, doa talang iti unang ti balayaw. Bayan nyo lang taida, ang sumanauda manong. Isugaya man ti dimtang. Nagapu pala siguro iti pagadalan na. Sabtek ti kabsat mo, tani. Kasimat nga bit-bit ka na iti ado alibro na. Oh, apa sinabat dak lolo Pabling? Ada ka di ibagayo kanya? Iti ko na yung nga tanga agkabsat. Jak masipsiputan amasansan ng umay day a Benedict iti balayo. Yan sa payag Ano na? Anya ka din dito nga ipagbagayo, lolo? Gungundawayan na ti kaawan ni Soneng. Ay na, ang mga numadamag kuntunaangan nga agsikaw ti kabsat mo. Anya? Ay, Jack ipalubos akas na, lolo? Ang mukaya? Lolo Pabling, imbes ko maada kayo ti mangisakit kada kami, saan ba? Da kayo matang ti mangibabain kada kami. Nagtangsit ka man ngagsungsong batsi ka. Umay kan Karol, ha? Panawan talatan day ta alakay. Sugayam anak ka tipos at magayam madam ang sports competition. Nagkapoy tinagtutong maalugar. Tansapay taga-Bicol kan Bisaya. Miss, Ah, excuse me. nagkuwapon. Payo akbatan. Ang mga mabalintag damag. Aha, Dayo ak ngamin dito Ilocos. Mabalin? anya ka di dayjay. Aglang na nga kang harod adayo na ang dito eh. Damok ti makadanon dito lugar yun. Imbaw na ti pagadalan mi. Kas may isang atleta. Taga Bisaya ak. Restituto tinakan ko. Nga awagan naklatan iti toto. Sakmat ni Carol. Maragsakan na ka makamamukan ka. Nagadayogan tinagkapuam. Oh, bagay tinahagan mo iti kinapintas mo. Agyaman nak. Ang mga numalipatan ti saludsudam ako ng kanya. Gayam. At day tanda kiti patak nga tita. Sandan anak ka oray ngagsubliya kita enda. Mapitsinta siguro kas kanya. Agsapsapol kami iti pagmirendaan. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Karaw, tanda ni kanayo nun ang masapngatan ka nga gawin. Nakisinarak kay ti kayan ayat mo anya, ha? Lolo, awan pa'y tikayan ayat ko. Anya nga rin tinakarabyam ang nagawin, aw. Ay, kakwa. Pakialamero mo tayo alakay. Nangatala una yun ayat yung problema na kada kami agiina. Ay kita, saan ka makasaw? Ah? Ay na, asino kumapay gamin ti umalaan niyo, no saan nga iti inayaw? Saan kayo kumamat ngagsaw iti dakas may panggap kin ni nanang Dumating bagak, nasapa na ti asawa ti inayaw. Imbag kumaa, no pinili naman, ana imbag tinaglawanan na.
Sige, lolo. Aglayo na kun dita balay. Ang mga nururayan na kun ni Manang Ismen. Ay, di na panawan. Ha? Madama pa lang nagsasarita ta, panawan na kay day. Ay, wun kayam. Awan pa iti kamsat mo. Ay, mo kaon. Ang mga lumaki asawa mo, day di na oras apada ni nanag mo. Ado pa'y tinaskan nga ramidak, lolo. Aglutak pa'y ti pangrabyan mi. Ang mga nudimaw as ti kabsat ko iti sidain mi. Jakman mo't amo, noan niya ti pakasikuran ni Lolo kada tayo. Kinuyugnak ni Benedict anapan na kitsyenda. Nagaduman na nasa una, iti pa nang itulod kanyak ni Benedict. Manang, talaga ka di adikan makabiro kiti sa bani pa'y? Awan ka diti sa bani agar-aram kan ka? Kunak man no nalpasen ang nagsaritaan taday taabanag, Carol. Kasano no da kayon dun ti agasawa? Kabailan na ka nga taabyagan? Amangan no makapagtuloy tumutlaan nga agadal ni Benedict. Agsin na kita kumakadagiti mangiruruman kadata. Saan kit di adata ti agpin na sakit? Nagpay kabitak iti telepono, tapno nadardaras kayo ang maawagan. Si kamot tinakasungbat iawag ko, Carol. Kumusta kayo, ngagkabsat? Nasaya at mat, nanang. Jay naudi asurat ni Ismenya kanya. Sidsidaram ka no payla ang may panggap iti relasyon ta kini Benedict. Nanang, Adayo ak iti din na yung agkabsat. Saan ko maaday tati saan nyo apa nagkinaawatan? pakawanan na ko, ma. Amok ana sirsirib ka ngam iti kabsat mo, Carol. Ngam agpakumbaba ka kuma iti kabsat mo, tain inaudi ka. Naawat mo gaya man kisurat ko, kat imawag ka matatagusan. Manipod di naman mo ka. Saan ka na malipatan? Ayahitin ka, Carol. Kasanong tayo ito eh. Diyak pa'y unam amo ni Toto. Kumusta gayam di pa nagadal mo? Ang barang makaturpo sa County High School, iti dahi atawin. Nabayaga ka nagsarten. Ta nagsakitak. Saan na po ka tiganas ko ang nagadal. Naimbagman ka na panunot mo matlaang tinagtuloy. Masaya anak nga ron. Kat, sa din ti plano mapangituluyam iti panagadal mo. Panggap ko ti agkuliho di Manila. Kung sakpay magturpo sa akin, magunod ko ti panagad mo. Saan na kuna pang panunutan? Ipastag mo ti agadal. Tapno na saysaya at ti masakbayan. Oo. Apay akas tati pa nagmingming mo kanyak. Nakagasgasa taklo na eh. Iti dahi ta kinapintas mo. Kan masirip ka pa eh. Diyak nam naman nga itinak. Saan ka di aday tati kalikagumam? Ay lang. Saan nga di nagturpos kay ti high school? Ngay naklon ko ti panagayat mo. Awan gayam. Amo ka di ti pamilyam asyak ti ginagaram ti syudad. Aday di ba lasis taon ni nanang? Awan pulos ti amo ni Manang Ismenya maipanggap kan ka. Intun adda pa naman ko. Pasyarin kay Ilocos. Ngam plano nga agawid tak iji Bohol. Intun malpas na iti asimistre. Napintas siguro iti lugar yun niya. Uwan, napintas. Ngam nasaysayat iti syudad. Tada dito iti progreso. Ngam kasla nataltali na ay ti agnad iji Ilocos. Isumot la ang ajak makikita ni Carol. Napangayam di Manila. Ewan gayam, kaano asumangpat ni Sunay? Kasla awan pa'y mo't plano na nga agawid, Lolo. Intun makapagturpusak siguro. Amangan mo saan ton nga agsubli ijay abroad. Anya? Nagbayag laki na. No ada na patag nga ibagayo ken ko na, Lolo. Mabalin yung mo't nga awagan. Mabayag pa'y nga urayan nyo ti panagawid na. Nasaysaya at kumabalaeng nagsango kami ngagsarita. May panggap iti malaya. Ha? Anya ti ketyo sa win, Lolo. Di ka nagsalud-sound.
Awan ti amom iti daytaw. Mga makaungot kayo manan. Sige. Ninanang laangan ti kasarita yun to, lolo. Kunaklakit din nagbayag ka iti Manila, ading. Okay, kamusta mo't nga idaan ti iti Manila? Nasayaan tamat manang. Kastadyak makapagpayagag na iti di syudad. Tsak maanusan dagmiyag ijay. Apay, mat. At da ijay ti panagduras, ading ko. Pampanunutok lang kami nakaasin ni nanang kat. Ijay ko masyudad ti kayat ko apagadalan idi. Agpada tagayam iti arapaap manang. Nasaysayaat ko man no iti syudad nga kadalang. Kanayin ko mga kita kami kinituto. Oy, Karon. Ha? Anya ti pampanunutang? Anyat itantanamitin mo? Ay, kwa manang. Malagip ko lang ni nanang. Kumusta nga tan? Ay, wangag paisong adi. Nabayagan na saan ngayon mawag ni nanang Wan nga rod. Kumusta nga tan? Saan man nga tan anak po, tan ismin niya ti oras. Kat masip nga tahanan ni library. Nakapaspas na kami nga agadal ni manang Ismenya, manong. San na kaya ti paatiw kanya? Nabayagasan ka, nagpasyara. Manipo di nakastre ka kiti sa bali pagtrabahoan. Man-manong agkita kami. Maring makapagtuloy ak tumot lang nga gadal. Ay, nasaya at launin ay taapla ng manong Benedict. Imayak tagpakada ako makanismin niya. Isurot na kanutibus ko inye Bohol. Ha? Buhol? Kunayo, manong? Anya din ang lug ko? Ne, Nay, manang, ata ka magayaman. Sige, makamukay niya agsanita, ha? naimbag na uray ka matlae. Ismin niya. Ikuyog na kanutibus ko inye Bohol. Umayak agpakadakan ka. Anya? Nagkadayon? Saan ka di anak kabutbuting ti aglugan iti barko? Kaasa nun nung maarinubnub ti pagluganan niyo a barko? Naitaadagos ti panunutem. Maring saan kami ngagbayag jay. May iliwak tulakit ikan ka. Nadawal kayam ti tao. Ayam jak nadlaw ti kinagaraw ti barko. Kabayatan ti kardak iji kabin. Ije ka di mo't sibuti papanam, manong? Ha? Owen. Apay, taga Cebu ka? Damok ti mapanitya. Kadwak ti busko. Ije Bohol ti lugar mi. Taga ano kayo? Iji Ilocos. Ha? Ilocos? Nakumaya ki jayin iti na minsan. Sa dino ije ti lugar yun. Danam-amo kami ni di. Nakapasyar ka gaya man iji lugar mi. Asidig kami iji lawag. Amang ano am-amo yung agpaiso tinam-amo ki jay. Karol tinagan na. Awan gayam. Siyak ni Toto. Kunak man nagbayag kay G. Bisaya, manong Benedict. Maragsakan lakit din ni manang Ismenyo na masangpatan na kayo. Kanayan sa rata masip nga tanasabang pa. Amo yung matday dyan. Naimbag kumaan no saan adakas ti panagpampanunot ni Lolo Pabling. Naimbag ta si katinadanon ko. Adda na amok iti barko ang makaamamokin ka. Toto, tinagan na. Nagkita kayo kini Toto? Oh, nasdao ka. Saan may nga amokan esmen niya nga addan ka ayan-ayat mo Pangaasi mamanong. Hindi mo ko may bagbagat ito kini manang Ismenya. Uray ni nanang. Saan na pa yung amo ti maipanggap kan ko, ana? Saan ka kumamasarit ibagakan ka, ha, Carol? No kasaluti kinakurapay ko, narigrigat pa iti panagbiagda. Girl, I need you. I need. No saan pa'y anaam-am mo ni Benedict dadya lalaki? Diyak kumapay na amuan nga addan kayan ayat mo. Pakawanan da ko, maiti panagulbod ko kadak yung kinanang. Kasta unay apa nanguyaw mo kang ni Benedict idi? Nakarkaro pa'y gayam dadya atoto. Ita, asino ti maag kadata? Napod na. Nakigtuta kiti na amok kini manong Benedict maipanggap kini Toto. Anya kalakit din aya, Carol. Di mo inaramat ti kinasirib mo. Manang? Agsangit ka? Ngampod no ti kunak, saan ka di? Apay, kasano ngamin anaam-am
amom day di alalaki? Namamok iti nakita kami jilawag. Imbon ti pagadalan da kas may nga atleta. Kat, anya ita ti panggap mo? Tanaamuam no kasano ti kinakurapay day di alalaki. Saan ba kuman ngungan? Saan abale? Urayag kaya huwag ni Toto. Kat kasaritak no apay ang gulbot kanya. Talaga ngay nururay ko ti panangawag mo kanyak, Toto. Nalabit nga ang mumnoan niya tinaduktalak may panggapkan ka. Pakawanan ako, ma. Nagamamu kami kinimanong binidig. Di kayo na ayatikapsan mo. Nakapasyar pa balay. Apay adi mo imput no atakos kanyak. Ni matangan ni Manong Benedict no kasano ti kinakurapay ti panagbiyak ni. Itatanam mo amon ti puno. Agbawal-baliw ka din ti panagayat. Ay ayatan ka, Toto. Sikatiragsan ko. Apay adi mo imbaga atakos kanyak. Saan ka mababalaw? Nagbaliwan ti panagayat mo kanyak. Tsak pa'y nakasarita ni Nanang. Diyak ka muna niya mati maibaga na maipanggap kan ka. Kita, kastagayam ti kinakurapay dayjay at Toto. Nagpasit ti balay da kan, kasi dagda iti kabambantayan. Itala nga makaungot ka. Pagbabawiak no pengen pakitak palakan ka nagtiladawan mi kanitoto. Kasano? Malagip ko day di pa nagsangit ko idi inoy uyaw na ka. Naman niya ngay ita. Dutwa kayo nagkapsat. Anda yun ni Nanang iyo ti sidong niyo. Sakit, iroromon na kayo nila kay Pabli. No apay mo't nga minakasjay ni Lolo. Nanay, saan kumaanay titiga po ti sa inyo pag kinaawatan nga kapsat? Diyan ka mo? Istoryaan na klaangan iti makapaisam. Tapno mapukaw ti pungtot ko. Ay, diyan kla amuno niya ti aramidek no makitak dayjay at Toto. Isardeng mo kumanday ta panagsangsangit mo karon. Saan aday ta ti diyo pagkinaawatan? Amo ka, kaya't nag-abalsa ni Manang Isminya. Saan mo kumapanunutan day ta anak ko? Saan ka mababalaw no inayat mo ni Toto? Awan ti pipiliin ni Aya. Agyaman ang namawatan Nanang. Makanain day tamang palaga ni Diriknag. Awan ti naiyanak asi babado. Narigat matibiyag tayo. Iso nga daak dito'y abroad nga agsaksakripisyo tapno makaadal kayo. Nana. Nupudnungay ayatem ni Toto. Ibagam nga agadal mat. Kano jak mauray ti kabsat mo, baliwag to ti umawag. Susagpat ko na. Ilupat-lat ako man ni Manang Isminya Terita no sumampat. Malaksit na nagkuyog da kini Manang Benedict. Mino ni Lolo Pabling. Carol, Toto? amok adi mo naman napasyaran ka. Natuntunak mo lang ti balayo. Kinapudno na. Dandani sa anak tuloy. Tapay. Agduwa-duwa kan iti panagayat mo kanyak. Agda ka din nangisukatam kanyak kay syudad. Saan ka nagsabi? Di mo ko mapanunutan ngayon sukat ka. Gaputay ayating kaunay. Daron, asino day ta lalaki? Ada kagaya man Manang. Ni Toto. Si kagayam ni Toto. Oh, Karon, apay nagluluwa ka? Inan ano na ka dayto lalaki? Tinasayaan. Dumanon ka, Toto. Iti salas ti pagsasaritaan tayo. Sige, sumbrok tayo nga rodan. Na, dayjay manan ni Lolo Pabling. Kanayon lakit din nga agsisiin. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Mailiw kayo iti tunggal maysa.
Carol, mabalin, panawan ta kami pailaeng kan ni Toto? Sige, manang. Toto, madamdaman niya ang sarita ta. Panawan kayo pa. Uwan, Ibagaken ka. No saan anaira na ang nagamam mo kan nagkita kayo kan ni Benedict? Diyak kumapay na amuan nga addan kaayan-ayat ti kabsat ko. amo ka sana ka maikari ni Carol. Nasaliwan-wan ti panabikyo. Agpada kayo pa masirip. Nakurapay mat ti panagbiag mi. At dati inami nga agan anos iti abroad. Tapno laeng mapagadal na kami. Adda kita di syudad nga kadadal. Kabayatan ti panagtrabaho. Tapno adnan to kay kariyak ni Carol. Nasaya tunay. Sige. Day talaeng ti maibagaken ka, Toto. Hey, kakaasi pa ni Sony ngagtrabaho. Iji abroad. Mga makiasawa kayo di na oras. Adi makaturpaus. Lolo, diyak kumakayat asumbatan kayo. Ngamin, respetuan kayo. Anya ka di ti problema yu kada kami. Nagtangsit ka na sumungsungbat. Anyan sulaki din inton makaturpus kayo. Sungbatan niyo kumati sa ludsod ko kada kayo. Di lakman ikaskas ta, Esminya. Laglagi pong day tao. No kayat kayo apatalawin, mapalain. Saan da kami matabot-but ngan, Lolo? Amumi nga ipatag ti sakripisyo ti inami. Nagkari kami kan kuana ang makapagturpus kami nga agkabsat. Maragsa ka nagtanaawat mo matla ang ti relasyon da Carol ken Toto. Barang mamamok tumot into nagpakasyon na. Nadlaw kumot nga minanang. Napasnak ni Toto iti pan nakisarsarita na kanya. Nasingpot man, kan napakumbaba. No makaturpus dan to ngagpadpada. Mabalin, anasaya ato ti biyagda, Esmenya. Siguro, nanang. Ay, nang. Ada ibagak kada kayo, maipanggap ka ni Lolo. Put-put nganda kami, maipapan iti balay. Anyaman ti mangmanggagyo, maipanggap kan kwa na. Bay, anyo latan. Diyak na rin makapagtagpalod at tumananang. Nang, sapay kumata. Agawid kayon. Nang runa into nagturpusa. Apag isunto amalpas ti kontrata. Ikariyo da ita kanya ka, nanang. Kan saan kayon to nagsubli di tabrod? Panunutek pa'y anak ko. Masayangan. Nasaya at ngamin dagiti amo. Sayang na ngamin, kasan ka na na nagpasyari di balay, di mawag ni nanang. Agam amo kaming tumatlaan. Awang gayam. Masapol ngagsubli ako ni Jesyudad. Malitayanak iti da ito panagamamuta, Toto. Noad na ako mamastre ka kapag trabahuan dito eh. Di ituloy ko ti agada di tilawag. Sige, kita na makapasyarak tamanan. Makastusan ka lang. Agsingsingpat ka kumakabayatan ti kaatama di syudad, ha? Agsingsing petak ka puking ka. Ikarigatak ti makaturpos para iti masakbayan ta. Kablawang ka iti pa nagturpos mo, Esmenya. May pagpanagkal kalauna yan ako. Nang, Carol, isagot ko na ito yabalikit ka na kayo. Kaya nagyamanak nang nakasangpot kayong mutlaang. Kat sapay la kumatapat ganyo tikid daw ko. Saan kayo nga agsubli di abroad? Wan nga rod nanang. Sapay ko matagdadan na tayon. At danto sa bali agundaway, apa nagsasarita tayo, maipanggap iti da ita abanag. Congratulations! Talaga masirip ti kaya na to. Cum laude ko naman. Saan naglakit di ngagpati, oh? Nangat-ngaton to ti maawat ko apa madayaw, into nagturpusa. Saan mo ka kaya ti paatiwan niya? Ayaw kayong nagkabsat. Kung kaya, apay nga ni Toto.
Ado ka no ti sa sikaswan na dyan syudad. Jaklam mo, no matuloy nga agawid dito Ilocos, trabaho mat ngamin. Kinasaya. Agawid tayo kit di. Umay kay Jay Balay Benedict. Tadasang kabasit a pagsasangwan tayo. Yung karigatak ti makabakasyon di Ilocos. Tapno makamamo kayo, nana. Nga magsubliak mo't laadagos. Maawatan ka, Toto. Agtrabaho ka, kabayatan ti panagadal mo. Sapay ko mata makaturpo sa tumutlang. Kat maikari akon kini Carol. Kabawain kada kayo, kinimanang ismin niya. Agpapada tayo anak ko rapay baro. Pudno ti ko na ni Nanang, Toto. Iso ang nag-abroad, tapno mapagadal na kami. Saan mi napalubusan pa'y kinimanang ismin niya? Una yan, dagiti anak ko. Nakapapal ti kinaragsak yo. Mailiwak lakat nga ro ti pamilya ka. Yung nagadayo mo't ti lugar mi. Ituloy yung tagsarita nga agayan ayan. Tamang isagaan ak iti pagmerienda tayo. Awan matan ni Ismen. Impapats da nga ta tinagpasyar kini Benedict. Ay, sapay la kumaa. Tama kasapon iti pagtrabahuan nan. Tapno, saan niya agsubli pa iti abroad. Pasensya kan, Benedict. Diyak magawidan ti panagarubos ti luwag. Naragsak ako ma. Tan, nakasapulak matlaangan iti pagtrabahuan. Ngam. Kastoy matan. Agpada ta amalidayan iti dito pa naging nadayuta. Naibag ta binigbignak matlaang ti amak. Ket ipampamuspusan na ti panakapan ko iti Amerika. Ngam mabuti nga kiti dayto ya panagin na tayo ta. Amangan no sanak to amalagip. Subilan kanto, tapno ikasara ka. Karim dayta amumat ay ayatan ka unay. Nabayag gaya man nagkita kayo iti amam. Inlimod ko ken ka. Tasalak mata sigurado no talaga ang makapanak ti Amerika. Angam saan kang hagliday? Mabayag pa mat. Inton agawid ni Daddy dito Pilipinas. Yamamukan to kinkwana. Kaya't kumatamaam-amu ti amam. Malagip ko ti pananguyaw ni Carol idi kanya. Ken ti panangirurumen na kanyak. Lipate mo na ita. Wen, ngamin, agpinatag kami nga agkabsat. Kasta ti rumbangsan ka di. Ay, umaykan, agawitan. Sigsiggaan naglakit din ti kabsat ko. Wow! Si Kagayam ti sigurado manang ismen niya. Numatuloy ang makapan ni Amerika ni Manong Benedict. Itubot na kanto inton makapagkasal kayon. Adayo pa'y ang mapasamak day taading ko. Kan, jak pa'y kaya ta panunutan ti panagiin na dayo tayo. Ngam, mabalin ang mapasamak to day ta. Iyawid tumot ni Toto ti kapsat mo iti buhol into nagasawa ta. Ala! Ni Nanang! Dua pa'y atawan sa akturpos. Kasladyak pa'y mapanunot ti makiasaw. Talaga ang ading saan ka pa'y ang makiasawa. Ay nakaragragsak tayo anak ko. Ang mga nudumtong ti panawan nga agiin na dayo tayo. Nang kunakmanen. Diyak kaya ta panunutan day ta. Tano mabalin. Saan tayo kumanga agiin na dayo? Naimbag, tasiksika, tinadanon ka, suday. Nabayagan akayat ka kasarita. Amok, noon niya ti kayat yung ibaga kanyak Uncle Public. Ngamjak ipalubos nga agbaligi kayo ang mga agom iti balay ni. Tawid ko da ito'y kadagiti dadakal ko. Saan anasaya ati panagbiag may ngagkabsat? Iso ang masapul nga alaag si akinday apaset ti lute. Katrakrakin yok ti balaya. At dati tulo ti dagang ag-igaman mi, Uncle. Agpada ang masirib dagiti babalasan ko. Kat saan dalakit di nga ipalubos nga irurumen nyo ti kalintigan mi. Salbag! Napanakal ka, tanapagadal mo dagiti anak mo. Saan nagpanpanakal, Uncle? Ngam tuntunat ti kalintigak. Girl, I need you. I need
Anya di kunam karon? Kayat mo nga ituloy ti panagadal mo ijay syudad. Tapno anya? Tapno kanayon kayo nga agkita iti dayjay atoto? Apay ngamin ama sa apol nga madayo kapay lang anak ko. Siguro, kayat nanti makiasawa nanang. Ang mga nusan ka na makapagturpos, tagkasar kayon kan ni Toto. Manang Ismenya, apay anak kang ungat kayo kanyak. Nada problema yung kini Benedict. Santat ko mga iramraman. Oy! Awan ti problema may kan ni Benedict. Agin inayat kami. Kat oray naging nadayo kami. At da pa nagtalag ti tunggal maysa kada kami. Nanang, apay ngagluluha kayo. Nanang? Anak ko, saan ko maaday taabanag ti saan nyo apag kinawatan? Kaya't ko nga pinatag kayo. Kablawang kay ti panagturpos mo, Carol. At adamanan na sana ka maikalikin ka. Anya kan sa, apay akas tamatan ti bagpagam. Manang Ismenya, anya nga itatima ko nam. Natungpal ko ti kaharit ko, idikan ka, anangat nga to ti maawat ko apang madayaw. Alawa! Talaga nalalaing ka. Oh, amang ano ag sinungbat kayo, pay. Kat katawag lang nga rudan, nanang. Patpat gati kapsat ko nang. Kat ipanakal ko launay ni Carol. Sayang, saan matgaya managawid ni Manong Benedict? Ay naading ko, naglakati agwan. Patpat yung dayjay. Saan na ang mapanawan tinobya na iti Amerika? Imawag iti kanya. Saan ka no makawid? Tadi makabakasyon iti trabaho na. Sigun keng kwa na, agur nung iti gastusin dangag kalay sa akin manang Ismenya. Toto ha? Among matimang sotil. Sana kagang angawag pa sa tibag-baga. Wanan! Siyak tinangrabak kada kayo. Ngam, ay ayatik dayjay. Makaado kayo unay ti maistorya. Agawid tayo malaangan. Talaga nga inururay ko ti awag mo, Benedict. Mailiw ako na inken ka. Anda na pintas nga padamag ko ka. Ang bakasyon ag iti mabiit. Kayat ko ang kasartan. Anya? Wala, oray aklak ti bayo iti daytang imbagam. Saan ka di ang nagtulag tayo din? Makasimpa aklakit din dito Amerika. Nagawid aktap ni kasar ka. Jack mas baalon ti raksak ko, Benedict. Ay ayatin ka. No dayta tinagtulagan nyo nga agayan aya, daytan tumatlaang ti pagtungpalan nyo. Agyaman ako na iti pamalubos yo. Urayan tayo lang ang makasangpat ni Daddy. Tapno kandwa tayo nagplano. Nasaya at tapno maam mumimat. Kayat nga ti asawa ng Amerikana ti umay dito eh. Ngamin, sabali ka naman ang ti asawa ni Dadim. Kaya't nakanong ti pumasyar dito Pilipinas. Oh, Carol, saan ka matamatimtimag? Dumdum nga kaklatan iti pagsasaritaan nyo. Ang mga no umapal kamat, ading ko. Kayat mamutan ti makiasawa. Anya? Congratulations, Manong Benedict. Manang Ismenya. Agyaman ak unay ading ko. Benedict, nagragsak ako unay. Ay, ayatin ka unay, Esminya. Oh, nanang, umay kayo na. Tagpa-picture tayo. Umay kayo. Ay, wala pa sunang. Agpapicture tayo. Saan pa'y gayam anak subli di Amerika ni manugang mo, sunay? Kita lang nga agpaisyon niya. Nakapimpiman tibiyag ni Benedict kita. Tinaliyaw matlaang ti amana, Uncle Pabling. Ay, ang mga no itugot na ni Ismenya, iti pa nagsubli na di Amerika, sunay. Saan pa'y? Mangpalabas na pa'y siguro ti tawon. Ay, mapasamak to na ta. Dudwa kayon ton ang mabate kinikaraw.
Hey, ket uray di karaw lay na makiasawan tumatay. Kasta talaga ti biyag, Uncle Pabling. No makapanto ni di Amerika ni Isminya. Hey, at-adan sumanantik kina palang wadmaw. Nakasaysaya at ti panagsarsalita tayo. Day tamanan ti ibagayo kanya. Di takaman laing. Abiso. Abiso ka laing. Nagtanta na butog anang panaw kanya. Wow. Yak maawatan ti ugali na. Anya pa'y nga ta tinalipatak. Hinton bigatan nga ituloy ko ti agimpake. Karon, apa yan? Agluluwa kayo. Malagip ko iti nag-aprodak. Pinanawan kayo. Tapno maipayan kayo itinaranyag ka masakbayan. Ita, siyak mat timang palubos kan ka anak ko. Manang Ismenya. Ano po? Apay, agsalit ka mo na mga rakop kanya. Diyak nam namaan da ito yung panagin na tayo. Uray si Kakaroon. Amok, apanawan nagtumagan. Nanang, saan kumamot aday tati panunutin niyo? Agpaiso, ang mabayag asan tayo nga kikita. Ngam, kanayon kayon tungawagan. Tapno saan kayon tuunay ang mailiw kanyak. Malagip ko dagiti kinatangsit ko iti kan kamanang. Numaisang bigla ko madagiti pasamag kat malitupak dagiti nagkurangat kan kakas may sakabsat. Sana na day tatilaglag ipumpay ading ko. Jak kayat nga agliday tayo iti panagiin na dayutan mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Paglaki din tamang klase. Nagkuyog kami kini Carol, amang itulog king ka dito airport manang Espinya. Saan nyo kadi akadwa ni Nana Suning? Ay na, nasaysaya at asaan na simurot dito yung airport. Agsisinangit kaming tulaan nga giina. Carol, agluluha ka matan. Diyak kami nagawita. Manang Ismenya. May lakit din to'y kabsat ko aya. Ne, ading saan mo kumaabaybayan ni Nanang? Kailiw kayon to. Ikarik na itamanang. Diyak paybayan ni Nanang. Ipatpatag kayo, unay. Nay, ikunak no awan tinabati dito balayo, sudag. Saan ka ba gaya masimurot anang itulod kini Isminya? Nasaysaya at asa anak asimurot payang ka. Agsangit ak tumutlaang. Ay de, apay analiday ka. Anjakan aya, bumaklag ka mo nga taytan. At adamanan na dinak to amaw, intun makapan kay di Amerika niya. Awan ti mabalin ko apagpanak ka lang ka. Nakurapayak pay laang aging gaita. Kay suna, asikalaang ti kabagyak dito eh. Napod no abigbigan na kakabagyam. Apay adi mo ikay ti para kanyak. Gamrod ka kay di ah. Dahil takadimanon, ti saan tayo apagkinaawatan, Uncle? Awan ti ginamrod ko kada kayo. Amo ka na ba no kay ti biyahe? Sumrektan iti kwarto ta, tapno makay na naka. Saan pa yung makaturog, Benedict? Ay, kasladyak pa'y laang mamati nga dayo akon iti sidong ti pamilyak. Siya kon ti pamilyam. Anyat kahit mo asawan. Amang ano sa balit ti pangipapanamit ti naibagag. Maawatak ti mariknik nam. Malo tawa na jak na din na anti amak. Kumusta dapat din? Amok nga dalay tinasayata ka sa saan. Ala, mapanta maturugan. Awagag to idahin ton bigat. Napaot ti panakisaritam kini Ismenya. Kalpasan anak kapag iniliw kami. Ang nagliday manan nagiti matam anak kapaninit.
Kasla di tayo makapaginhad tayo niya, nanay. Ang mga numadamdama. Agsangit ka man kat maibuyo ka. Manipot na tayo day di amayo. Da kayon tinagbalin aliliwak kun kirid ko. Kalpasan na nagbaligi kami anang tunoy iti arapaap yun. Malagip ko manan. Tinukasan no apinabainak ni Manong Benedict. Asino ti makaibaga ang makadanon iti Amerika ni Benedict? Saan nga mo tigasat? Kalpasan ti sumagmamano atawan. Mabalingalaan na kayo ni Manang Ismenya iti Amerika. Katipati tak nga agmaybay sa... Nataangan ako, nanak ko. Adayo nga arapaap ko dayta. Kaya't ko aditoy ti pakapugsatan ti maudi nga angis ko. Pasensya ka na, najak madarayan ti panagturpos mo, Toto. Rumbang ko mga daka nang imatang iti karagsakan apas sa tibiyag mo. Maawatan ka, asan ka nakabakasyon iti trabaho. Ngayon, aguri ka. Ah, Saan mo matakadwa ni Nanas yun eh? saan na ka ba ilang tagbiyahe iti adayo? Sayang. Nasaysaya at kumano makasuro titi panang ibakasyon ko king kayo lugar mi. Tapno makita na mati nanumo a lugar mi. Nanagadayo mat ngamin. Ang mga numabutag ni nanang ngaglugan iti barko. Nanginamot ngamin ti plite iti roplano. Awan ti ado kwarta. Maawatan ka. Kahit ko tagbakasyon iti lugar mi, sakbay ngagsapulak iti sa bali at trabaho. Mailiw ako niti pamilya. Pudno anarigat ti mayadayo iti pamilya. Aging gangamin ita. Malidlidayan kami pailangan kini nanang numalaglagit mi ni Manang Ismenya. Naimbag ti kapsat mo. Makapaapal da. Anya ko mati apalam kin ni Manong Benedict. Di mo ibaga, nga arapaap mo mati makapag-abroad. Nakapasyar din ni Benedict dito'y nanumo a lugar mi. Manipod pi manawak. Awan pa'y nagbaliwan ti balay mi. San abale, inton makasara kay dinasaysaya at apagtrabahuam, kan makaurnong ka, agpatakder kanto iti mansyon mo. Agkataho ak maniti dayta ako nam. Adayo ang mapasamag dayta. Tinapatig kanya, nakaadalak. Pudnot ako nam, Toto. Ngamin, gamang ti adal. Pudno dayta. Gamang adin tumaagaw ti sabali. Itugtukot mo dayta iti oray sa dino apapanam. Ken aging ka asibibiyag ka. Ahon kayam. Agpasyarta ka dagi na pipintas ang lugar dito'y Bohol. Nadlaw ko nga rod. Ado tinapipin ka sa pagpasyaran dito'y lugar nyo. Kas kumay ti Chocolate Hills. Nalpas kayo gaya man na nagsasarita kini Toto. Talagang impapas yung mati naging nilim. Narigat no agin na dayo tagpimpin na ta. Nanang, sumangpat ni Toto inton maminsan daw. Nasayaat no makapasyal man dito Ilocos. Naimbag taan nakabakasyon iti trabaho na. Duang aldaw na lang siguro, nanang. Ada ko ipudnok kada kayo. Panggap mi nga minan ti agkasar. Karon, Sapay la ko mata di kay kumura, nanang. maawata ka na. Amok aday dati pagtungpalan nyo kini Toto. Panawan matan abangunan nyo ti bukod yo a pamilya. Kasanarog da ito yan, Ismenya. Maluksaw laki din ni Carol, kung saan mo amadarayan di kasarda ka ni Toto. Kasano nga ron? Gadyak mo't makapagbakasyon iti trabaho. Agpaw-itak sa laangan iti nayon ti gastusan da ngagkasar. Manipod dimteng ka dito Amerika. Saan ka pa yan nagbakasyon? Saan ka di amailiw iti pamilyam? Kaya't ko mati agbakasyon. Agkuyog taa, Benedict.
Kita na ano kasano. Waring makapagiddan tangag bakasyon. Mailiwak mat karagiti ng padakkel kanya. Dagiti imbilang ko anagan na kanya. Eto na. Kablaawan kayo, iti panagkasaryo kini Toto, Carol. Ni Apo Diyos ko matimang bendisyon kada kayo. Agyaman ako na nanang. Naragragsakan kumapay no nakaawit ni Manang Ismenya. Makamukala ko man na mangawat, iti kasasadi kabsat mo. Uray ka sa nga ayat na. Saan anakaala iti bakasyon na? Agkuyog danto kanulaangan nga agawid inton umay atawan. Ay, kablaawan kayo pambay, anak ko. Ah, Lolo Pabling, agyamang kami launay. Maragsakan kami kin ni Toto iti dadarayo iti kasarmi, Lolo Pabling. Nabambanog ka mat, Toto. Ada ka di problema iti trabaho? Awan, nagsildo kami. Ngumno pintaak. San sa makaanay pagbiag ta. Talaga anarigat ti biyag. Saan pa'y matla nga makatrabaho. Gapo iti nagsasaro no panagpas ngay ko. Matulungan ka ko, mama. Ang panunutek nga rod, anya nga tanong abrudak. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Uray 2 atawon laeng, padasek. Yung parikot ko ti gastusek nga gaplay. Mabalin ko ti agpatulong kini Manang Ismenya. Ngam ti pampanunutak. Ti panang mo kada kami. Uray, tadamot ni Nana nga katwayo. Itorturot kong tumat kiti nga awagan ni Manong Benedict. Da kayo nga gasawa ti pagsarsaritaan mi kan ni Benedict, ading. Imawag ka numot ni Toto kan ko na. Naidurot matlagaya mo inawagan ni Toto ni Benedict. Wen, ket nakapagka rin ti asawa kan ni Toto. Isu kanu amis mo ti mangted iti gastusen ti asawam nga agabroad. Agyaman ako na Manang. Nay, agsakit ka mo natin ko. Mabainak ka na kayo. Nakarigrigat ibiyag mi nga agasawa, Manay. Malakip ko manang dati pa ng tagtag ibasit ko iti kinatawan ni Manong Benedict. Ay na, san mon alaglagi panday ta abanag. Awan sa bali ang makatulong kada kayo. No saan asyak akabsat mo, ading ko. Oo. Hindi ka man umigbagitan ti panangarakot mo kanya. Mailiw ka sa matlaw na yun. Kamaudyanan na, nadanon ka matlangan dito abroad. Jakla ko makaya, tasurutin nak ditoy. Pampanunutik namin di kityan nakta. Uray, tadamat ni Nanang ang mga iwan katakwada. Sa datagkandan. Agpapada ang adan. Ngam, san mong impakada da ito kinimana nga niya? Numamuan na da ito ang mga numakagura. Di namat bibiyangan ti desisyon ko. Saan mo ako na andi kasta? No saan nakatinulungan ni Manong Benedict? Saan na pa'y pinabayaran tinakastos ko kunam sa? Saan mo ko man napanunutan dayta? Napanunod ko, anasasaya at adwata nga agtrabaho dito abroad. Tapno matulungan ka nga, Gorno. Apay atsak na mo nadagos day tananang. Nagawan anak ka man ni Carol, tapinanawan da kayo kit din. Gumanat sa launay a bumaknang mat. Smenya! Ay, pasensya kayo lakuman no makasawak iti nagubsang nanang. Maluksawak! Saan ko mapalubusan ni Toto adanunan na iti abroad? Yung ti kadsat mo tinagpilit. Kitaan nyo, aray ta. Saan ka kumana makaumat? Napigsaak pa'y man. Kabaalak pa'y nga aywanan dagiti anak na. Agasang dayta. Da kayo pa'y kit din ti pinagaywan na. Aguray kayo nanang. Kasaritak ni Benedict. Ipagnami ti yumayo dito'y Amerika. Saan ka kuman nga agsayang iti kwarta pa Ismenya? Kayat ko adituyak amatay. Nanang! Apay akastamot ti bagayo. Kasaritak to dayjay a Carol. Pagkalmaan ko matriknam. Sana natin tingaputi di yung pagkinaawatan ng kapsat. Awatan ko mati kasasad na. Anya ko mati maawatak dita.
Pinanawan na dagiti anak na, kat ninanang ti pinagaywan na. Amom no kasano ti kinarigat ti biyag di Pilipinas. Kaya naman ka masinso ti panagbiag da. Wala, ngam dumakdakkel dagiti anak da nga adayo da iti sidong dagiti tatakkel da. Nay talang agpaiso ti problema. Ngam mabalin damat yung bakasyon. Marang makapanunot yung agawid matlahay. Ay kung nasaya at laeng no mapanunot na dayta. Bayak pan laengan. Jakon biyangan. Masirib mat ti kunak. Makaamun ti kabsat ko. Si kada tinagsaya atong tiblag na suling. Nagsaro nun sa nagpawit na giti anak mo. Pinawitan nak ni Esmenya iti gastosak. Ti impawit ni Carol para kadagiti anak da. Anya, tinakalatanda na lang ang mga wir kadagiti anak niya. Sandan ababasit nga awiran. Dandani dag turpusin iti elementarya. Ay, awan mo suning. Agbakbakutin talaga. Mariknak nga rod nga adon ti kimapsutan ti bagik angkal. Dapay kit din mariknak nga an na yan ti bagik. Naimbag pa'y kanyak Kaya uray na kurapaya. Nasalsalun atak pa'y laeng tisika. Barang umatidog pa'y ti biyag mo, Angkal Pabling. Kinasaritak ti boss ko, Toto. Ag-overtime magkano, ang mga parbangon to na makaawid Nagagit ka launay. Rinabii ang mapuyatang ka. Oh, ang mga numakaala ka iti sakit mo. Apay ay aday tati pampanunutam. Iso ngay may ta dito'y abroad tapno agsapol ta iti kwarta. Kung gayam, anya ti ko na ninaanang? May papan kadagiti anak ta asan ang natuloy ti panagbakasyon mo kuma? Naawatan damat. Kit ni manang ismin niya. Dayjay Bakit lang nga rodan? Pagungtan nagpailaan. Panangis sakit na dayto king ka. Maodi dayto na kontratam. Agawid kanton. Ang mga no agasawan to nagiti anak ta. Kit agap apo kan tumutin at data pa lang diti abroad. Sagsagan naglakit din ni Toto. Tigatan, tsak pala nakasangpat iti pag-abangan mi. Kinasarita nagtibos kong agdiretso ako ay aging kay di pangal daw laangan. Ay, saan abane? Katakal ti bayat ti pa nagdiretso ka pa nagtrabaho. Agsugal ako na. Maulawag pa yan ni tikapsot ko. Ni Toto. Ay, kung nagtupay ka tasagsagan na kon. Kasaritak biyet. Tayo tuloy ko ti trabaho. Hello? Hello. Napuyatan na ka nang ururekin ka. Yung maging gaita. San ka pa simbang pat? Kinasarita nakti boss ko. Nga idiretsok lang naging kay ti Aldaw. Sayang ti overtime. Nagdakkel pa yung mga rod. Kabalampay nga rod. Katawan pulos turok mo. Tabailak. Tipod no. Maisog galak launay. Saan mo kumangapos wun tapagim? Nagagat ka unay. Masapulan di kwarta. Ngem, kasano nagsakit ka? Apay aya aday tati pampanunutam. Sige, tani, ituloy kong trabaho. Kalpasan na makasang patak, maturo ka kaging kaintun bigat. Ang mga no ilayon mo pa itag trabaho, aging iti malam. Ay, saanin, maulawak. Karol? Anyat mapaspasama king ka. Karol! Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Madanaga na klonay. Ang mga nuanyamot din dinapasama kita asawa ka. Nung muna tawan pa'y resulta ti panaka-explain. No adanadangran na pa sa ti ulo na. Kung nadagiti nakakita kilat na tumba. Apon ti panakapukaw ti pot na. Iyawag ko dahito kini manang ismin niya. Sana mabalin ng ilimod ko iti pamilya na dahito na pasama king kwa na.
Sapay lang kumunta sumbatan nak. Hello? Manang. Pasensya kayo na nasinga kayo. Saan kayo kumaamak-makla at iti padamag ko? Apay, anya dita? Apay, dadakasan na pasamak iti kapsat ko? Ako napukawan iti poot. Natumba iti trabaho na. Madanagan nagtaging kita. San pa'y anak ka poot? At iti tinimpla kagatas mo. Inumam, tapno mabang aran tirik na. Agsangsakit ka. Sana mabali na matay ti kapsat ko. Saan ka mga panunot iti kasta? Kalma lang eh. Saan ka nakaturog kinagpatnag? Gapoy ti pan nakariribok mo. Kasano ko mga kalmatirignak. Katamok nga ngabit kan patay ti kapsat ko. Manang nga asi ti Diyos. Ay na. No nalakala ko matimapan iti Italy. Ay no po, nagrigat lakit din tagin na dayo nga agkapsat. Naggagat ngamin unay ni Carol kat. Kat na jimot atoto. Apay nga impalubos na nga ag-overtime di kapsat ko. Saan mo kumababalawan ni Toto? Amok ni kapsat mo. Nagagat launay. Day tangarod kat. Kasla sana mabambanlo nga agtrap-trabaho. Dani idin ti eksamen. Idi agad-adal pa'y laang. Talaga apuyatan na. Kasla nagkutitil ramay ni Carol. Ay, Diyos ko. Sapay ko na makapuutin di asawa ka. Ispalin niyo ko. Alita, ang kasasog. Sa di magtihayan ko. Ay, di napasama ka niya. Adda ka di ospital. Sino ka? Di nakmalasin. Siyak ni Toto ng asawa mo. Tuto. Asawa. Saan ka, amo? Saan? Anday ka. Ang sakit pa ng tiulog. Karon. Apay akit kita anak matlatan. Apay, di na ka din malasin. Siyak ni manang bunga ismen niya, ading ko. Saan ka manakit? Tsaka mo nga dakapsat ko. Ay, Diyos ko! Ading ko! Ada ka dito mabas-pasamakin ka! Sakit man ang tiulog. Carol, Adi! iturog man. Maturog ka kidita na makainan ka. Alan. Esther. Malading ito nakitiday ito'y anabasa magitikabsat ko, Toto. Mana pangasim. Santa nasingan pa eh. Kasi ko ni ti doktor. Kas makita iti resulta ti panak x-ray ti ulo na. Ada basit donor na. Kit amang ano day tatiga po na. Ana amnesia ni Carol. Uri nagbayag ka kumay di Italy. Awan ka doon ni Toto ang bantay ti kabsat mo. Saan pa na makastrek iti trabaho na? Gapo iti agdama ka sa saan ti kabsat ko. Saan na makatrabaho ni Toto? Kasi naman. Kapilitan nga inyawid na ni Carol iti Pilipinas. Nagsubliak dito'y Amerika. Tapnood pagnak ti panagawid kumaten iti Pilipinas. Kadwaag ni Toto ang mangyawid iti kabsat ko. Masaya at na makabakasyon ka. Tapno maili mo ni nanang. Nakaladladingit la panunutan. Ngetikas ti awagas. Benedict, abay anas ka na mapasamak ti kasto iti kabsat ko. May salapan nubok na ito'y. Patip ka rin tinakam mo. Nagtagsa na panlubog. Anya ka diti basol mi ngay karkarumi. Nagsaya at kami mo't ngagkapsat. Gaputat, insuro na kami ni nanang itinaimbag akababalin. Saan tayo nga mo? Noan niya tiga po na napasamak na ito'y. Nalabit. Tapno na pa yung makapagsiningad tirik na yung agkapsat. Patpatgag unay ti kapsat ko, Benedict.
Kasano pa'y amarik na day tapang matag. Kadi nakmatanam mo ti kapsat ko. Nay, apay ngagsagsagit ka sulay. Ni ismin yan sa matinang ko kinasarita ita ititilipot Angkal Pagli. Kuyugan ni Ismen niya ni Toto. Ang ngayawit kini Karol. Hindi adam lang aron tinagsagit. Anya ayat ti paglading itam. Kat agawi daw dagiti anak mo. Ewan ka na. Anya itay ti ko lang. Nadisgrasya ni Karol iti pagtatrabahuan na ija Italy. Iyawid ni Toto. Tagpadadan adi makatrabaho. Anya. Ay na. Kita lang nga agpaiso ti Bram. Nasaysaya at lakuman na siyang tinadisgrasya. Uray matayak kuman, tanataangan akon. Carol, ading, nakasangpot tayo dito'y balay. Saan nga agtimtimot ni Carol Ismen? Ipalpalaw-law natin pa nagkita na. Kas alas-lasinin natin aglawla. Nanang, kaasya ka mang laplapad iti panagluwak. Sabay ko matag milagro. Katag sublimot lang ang tilagip ti kapsat ko. Anak ko! Nanang! Ay, dandani kayo natumba iti panangiwadag kada kayo ni Carol. Ay, lahat at si Magdan ni Carol. Di manawan. Siya kung di makamuking ko na. San pa yung makalasi ni Carol? Medyo may asilig ng tirik na kanya. Girl, I need you. Makabulan ti bakasyon ko. Napaot daytan apan nagiiniliw tayo, nanang. Nanang, agluha kayo manan. Kaya ako maibuyog aktukat nga ta. Naragsak tayo, Uma. Ngamkas to'y matinapasama. Toto, umasidag ka. Ada ibaga. Kumusta ni Carol, Toto? Nanang. Manang. Nakaturog, kalpasan ti panagsarsarita mi. Nagtulag kami kan ni Benedict. Ada kami ti makaamo iti amin ang magastos. Agraman ti agtultuloy apan nakapaagas ti kabsat ko. Nawadwat mat kiditor nung mitipang ko. Ngamin, nagagat at talaga ni Carol. Kan naimpad nga gastos. Saan mo akiskisayan ti urnong niyo? Agyaman naklaunay manang. Naimpag kayo unay, kini Manong Benedict. Dandanin ti panagsublik ijay Amerika. Santa pa yan nakapagsarita iti nasaya at ating ko. Ismen niya tinagan mo itayan niya. Nagpintas ka. Ay, huri kas ano. Gimanay gay tirik na kiti pa nakakitak iti isong mo. Agpada ta na pintas. Masirib ka pa'y. Masirip ha? Nalaingan? Ketuan. Valedictorian ka ang nagturpos iti high school, ading ko. Nagagat ka pa'y. Anyan. Anya launa yan, ti pa nakadisgrasya. Carol. Agluwa ka matana. Manyag paiso. Apay nga gluluwaag. Tsak maawatan direk na. Pasarek tagtagaina pa. Inton makariingag. Tsak mat malagi pang tinay tagtagainap ko. Carol, ating ko aya. Kasano nga ron apanawan ka, iti kasta kasasaad mo. Carol, siya kung ti agugas ka na kita. May kanya salas, tagtugaw ka. Ipatan na. Saan ka bibiyangan? Mga ano niya ti mapasamakin ka. Nagdanagak pa, hindi dandani ka natumba. Asino ka aya amang ikan kanawa kanya? Ay, apoy. Agsinsin nung ba't kayon samat kay ni Carol, Toto? Ananawag nga ron nga ginaw nanang. Di na kahit apawilak. Uray kastoy ti kasasaad ni Carol. Nagagatlat ta. Ay, madanagan lang nga mga numatumba.
Diyak kahit ako maro, ti panakadangran ti ulo na. Saan kumamat na makasamat day tabaro? Wala, agsarsarita kay nata. Uray jak maaw-awatan. Ada masapul yung kininanang. Dumanon kayo, lolo. Ay, nagrigat laki iday di kastoy abiyag. Saan lang arudan ang makaruwar na tao? Awan pa'y makukwarta. Lolo? Saya at no saan kayo arumwar, Uncle Pabling. Ang mga no maakaran kayo pa iti virus. Ayan ni Karaw. Saan samatan arumrumwar? Saan pa'y ayaan na imbagan? Awan matpuli tayo ngagmauyong ti kuda. Saan anapukaw tilimbong ti panunod ni Carol, Uncle? Napukaw laang tilagip na. Ay na, hindi pa ikat makasidanda tao iti naibas. Agparaman kayo man iti kinaimbakyak. Mabit lang, lolo. Gimata nga pa titikar ni kahit. Ay, day taman baraw. Ay, kahit amagan, kaya't mo pa'y adayunan iti kwarta. Daday, nabayagan nga awan up chiwalit ka. Magpadasak madla kumaati makapatpat iti kwarta. Nyamatan ti kastoy ang mapaspasamak dito'y lubong. Uray kano ija Pilipinas nakadano nun ti virus. Nagbalina na pandemya ti COVID na nagwarasan ni Tintero ang lubong. Naibaga, tanakabakasyon ka pa iti Ilocos. Madanagan nga ron iti pamilyak ija Ilocos. Nangruna ta, kasjay mo ti kasasaad ni Carol. Amuda mo ta saan na makarwar? Gapo ta lockdown ti simubugal aluson. Madanagan naklata. Dahito tirigat na, ti agiin na dayo. Mawatak ti Marikrik Nam. Uri kasano ti ayat mga gawid. Awan mo't pagluga ng mga aeroplano. Maululaw man. Anya dahito yan amarikrik na. Kasta unay, apanong banugbog ti baro. Kamkamatak ti angis ko. Nanang! Nanang! Anya ti mapaspasama ka na kayo. Natumba kayo mo tindi tatugaw. Nawanan iti po. Ay, itaray ko yung hospital. Kasano ni Carol? Nagri ka to di kastoy. Ay, agpatulong ang kinilolo Pabling. Nagriring di silpon ni Manang Sminya. Yung saan na sumong bata. Ada nga tapay iti trabaho na. Anya nga ti makunaan na numamuan na ti kasasaad ni Nanang. Hello? Hello, Manang. Agyamanak ta si mong bat ka. Oh, Totong, si kamot gayam. Ay na, pasensya ka, no saan ka anasumbatan adagos. Ay, at ka di problema. Ambok ka makigtut kayo ti dayto numamuan nyo, Manang. Impagod yung hospital ni Nanang, tanawanan iti poot. Kita mo yun, in-swab test na kat nag-positive iti COVID. Adya ko nam? Kasi no napasamag dayta. Kanapay ang pinalubusan marimuar. Amom lang aruden at delikado nga agwarang-warang. Agpating ka lang matitirwangan ti balay. Saklang ti rumrumar. Siyempre agata nga kadag iti kasapulan mi. Kasano kumaan na akaran iti virus? Dayta ti saan ko amasumbatan. Diyak mawatan ti bagada positive. Amang ano si kamot tinangyakar iti virus ken kwa na? Kasano ni Carol? Nangruna iti kasdi kasasaad na. Kan nagiti anak yu. Manang. Anya nga minan da iti ampaspasama. Madala ka na kiti kasasaad ni Nanang. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Saan mo kumapabasulin ni Toto Esminya? No iso ko matinangakar ka ni Nanang, iso tiyo muna ang nagpositibo iti COVID. Gapo iti panagdandanag ko. Diyak moten mapagsusurot ti panunot ko, Benedict. Matanaga na kiti kasasaad ni Nanang.
Marilibo ka nakmat. Kasano nga ta anaakaran iti virus. Kat saan matarumrumwar. Baliwag to nga awagan ni Toto. Amangan mo't nga sa bali ang sakit ni nanang mo. Kaya't ko asawan. Ada sakit na, anak ay gapuan ti panagpositibo na iti virus. Agalwad day jay at Toto kanyak. Ipapaita amin na kasapulan da. Sa binaybayan nakit din ni Nanang. Saan mo nakaungat ni Toto? At nakam na, at amo na tiraramidan na. Ala, inikakit yakin na na. Ay, sige, ay karigatak ti maturog. Numuna ta saan pa yan naimbagan ni Carol. Sa ninanang manan. Matanagan ako na yan. Naimbag ko man, no da pagluganak ng eroplano. Tapno agawid akon. Naimbag, tasimbang pagkaan tutaw. Hay, saan ka nga unay nga masinag kanyak? Ang mga no maakaran na ka. Lolo Pabling, Kahit ti madama kinisunay. naka-isolate pa lang, Lolo. Kahit kasano nga runay. Madanagan ako. Sa anak man karod na makastrag iti kwarto na. Imbalakad na ba ikit eh. Asa anak mapanigya. Iawag ng tulatan no niya ti kasasad na. Anya, kahit maamuan tayo latan anatayan, kasta. Samot, Lolo. Saan kayo kumangag sa iti kasta? Mga no, babalawin nak ni manang ismi niya. No dakas ti mapasamak kininanang. Talaga, nakanamnam ay ka, tutaw. Sa ipalubos mo, akasta ti napasama kinisunay. Apay anak kawar-wara ti balay. Ni nga takarol. Kan, ayan dagiti anak mi. Imbilin ko asan da arumara. Akita-kita iti kwarto. Mga nuad daday di. Where's the old woman? Ha. Ni, iningis nakpait asawa ka. Malasin mo't lang ata ni nanang tasapulin na. Sungbatan mag. Adda iti ospital. Please, pray for your mother. What happened to her? Di nakpan i-Inglesan. Diyak ka mo. No kasalong ilaw-lawag ko king ka. Tell me! Binugkawan nak. Saan ka kumangagpungtot? Umika. Agtugaw ta, kadanggam anaimbag dagiti baga, Carol. Apa yang inidot mo ti telebisyon, Esminya? Saan pa ang nalpas ni Boy Buyaag? Madanagan nak Benedict. Inaldaw nga ado ti matmatay gapo iti COVID. Hagkin kintayagak ang makalagip ka ni Nanang. Kahit, anya nga rodon ti madamag ka ni nanang. Day tangaro ti pagkasurunak. Diyak matla maura yun nga umawag ng Toto. Sino ba't nga taday tayo? Message to request? Oh, saan po nun na ito'y? Benedict? Natay ka nun ni Nanang! Anya? Hindi dati yung pagati nag-message si ti messenger. Natay ka nun iti hospital ni Nanang. Kabayatan ti pa nakatamtaming na. Nanang! Di kayo man lang nakita sagbay ang nagsatan kayo. Pagkawanan na tawa nag-itisibay yun, Nanang. Pagkawanan na kumaasan kayo man lang nga nakita itinahudi akong daway. Ala, sumardang ka. Maluyaan ako. Amok, Benedict. Makipagsangit. Uray ti langit itinalao sa ladingit ko. Gabo itinagtungpalan ni Nanang. No saan lakit yan ituto ti mangyawag at pimusay ni nanang? Saan ka basta mamati? Kaya't mo amamati aga si bibiyag pailaang ni Nanang. Pinanawan nakmat gaya man. Pagkalmaan ko matirit nam. Doon tinatay, Benedict. Gapo itinaytoy a COVID. Wala. Ngamdanggan na kumamat. Amok, kasano ka sa no? Maawalan ka iti ina.
Tawa siya. Ubingak pa, di matay ti ina. Patpat unay ni nanang. Impapatag na unay kan Karol. Nagsakripisyo ang nagtrabaho iti abroad. Tapno mapagturpos na kami laeng nga agkabsat. Hello, Manang Isminya. Toto, Ne, apay ngagsangit kayo? nabagang bailaan. Apaya di mo impakaamo tinapasamat ka ni nanang. Ha? At nag-message kanyak anatay kanon ni nanang iti ospital. Anya? Apay, di mo ba'y amo day tanamag? Sino tinang ibagakada kayo? Kasano anamuan nyo dayta? Awan mo din pakpakamuda kanyak. Anya? Si bibiyag ni nanang. Sana po no dayta di manon kada kayo, Manang. Agyaman naklonay, doktor. Awagan dakto kumamanan. No anya ti kasasad ni nanang. Wino, mabalin ng tirumar dito ospital. O sige. Bye. Apay, pudlo ka day, tinagwaras adamag, tuto. Natay kanumatan ni Suday. Chismis lang dayta, lolo. Jak amon no asino tinang iwaras. Amang no sa bali tinatay. Kalkalpas ko ang nakasarita ti doktor na. Kahit Si bibiyag ni nanang. No pa'y nag-positive iti COVID. naggalas laki, din ti ugali na kita atatsaw, chismusa. Sige, lola. Panawang kayo pa'y. Mapanak iti ospital. Bilinik lang na kiti anak ko. Nga iwanan dati inada. Mapalaganan mo't nga tantirik nam. Kagap-gapon ni Toto iti ospital. Kat naamuan na si bibiyag ni nanang. Agkaluwad tay anang ipagdamag kanyak. Bayamon, di mo tutupan. Talagang andakas niya tao. Agiwaras na iti palso adamag. Ngam tinapateg, si bibiyag ni nanang. Madandanagan akpailaang. Lupay bimabahan ti presyon ti dara ni nanang. Ti asma na lang ti mang parparigat kan ko na. Sa pailaang mo't makubid. Manangasi ti Diyos. Mapurpurtya anak no kasano ang nagpositibo iti COVID. No kasano ang naakaran. Naitati saan tamasong bata. Nagkararag tayo lagan iti Diyos. Talaga madanagan ako. Mano makaawid akla ko ma. Makitak matiinak. Girl, I need you. Kunak asan ka unay ngagbambanog. Di nakmatpatpat yun. Oh, anyo ti marikrik naman. I'm okay. Saan ka, Romar? Oh, apay adam damagom dayta. Nakachinda akon. Oh, saan ka ngagliwa sa rumar? Idi na pantay di ospital. Tsak mana kita day di apagat. Ninanang ti kahit mga asawan. Kunak na malakip nan. Sa paling ospital ti na. Mabit lang ha. Sungbatak ti awag ti doktor. Hello, doktor? Anya ti madamag kininanang? Agyaman ako na Diyos ko. Nagimbag ka unay. Naispalmat lang ni nanang liniti. Ti kararag. No pa'y agpaot pa iti ospital ni nanang, agtultuloy mati panagimbag na. Sa nabaling aggasto sa kitidakal, agbiag lakit din ni nanang. No mabalin tala ko mati agawin. Wen, day talaon ay titarigagaya. Makaanayan apakaragsakak ti pan nakaispal ni nanang. Sapay la kuma, tagpaut pa'y ti biagda. Kat mauray da pa'y ang mabalin tayo ti agawid. Tagkapo ka ba gaya ba ni ospital, tuto? Yakla kumamabot ang amaakaran na iti virus. Sarong kara kumabot ni Suday. Sa nabali, lolo. Dandanin maungpot.
Ti pan nakaisulit na. Ay, naimbag no nalasad na mutla ang tipan nakakubid na. Saan akas ka iti na doma? Anay padpadamag nga adaw tinatayod nga gapo iti dayta ang makapatay abay raws. Dahil dalaw na ti pagimanan tayo. Kat ni Carol, kumustan? Ay, sapay la ko nga, lolo. Tagsublin tumutlan ti lagip na. Ilapas ko nga ugasan kan idalimanag dagitoy. Tapno makailan na akmatan. Yatay, Chay. Sino ka? Oh my God! Ibatan na kayo ka! May sa akin. Kukuha ka ito. Amok na uray at aramidot ka. Saan muntong ang lagip? Oh my God! Nagbanglo ka? Ayok ka! Napigsa akin ang parusukin ko na. Kat natumba. Na ito pati ulo na itiswelo. Dakas na ito'y. Pumanaw ako dito'y. Ang mga numasangpat ang dakdakit kabalay na. No sino man tinadangkok anang ramid iti dakas iti asawa. Agpayat iti nangina. Igay, pagyamaran tayo. Taawan dakdakas ang napasama kini Carol. Ha? Ni Carol Anggal, nakaputan. Wal. Sa dino ti ayan ko. Kan Toto. Uncle Pabling. Carol? Malasin da kami kan Lolo Pabling. Abay. Ang nagatiti na pasama. Tatak dito hospital. Sige. Denggam ta ibagaking ka. Nana. Carol, inawagan na kiti nana. Malasin nagmitlangin anak ko. Pasanay malagip kayo, nanay. Kanya nga minanday ito'y napasamag kanya. Tinapadagan ako. Si Bibi ang tangang padpada. Maragsakan laki din esmen niya. Numaamuan na amang gapon ng subli tilagip mo. Ni manang Esmenya. Ipatpat ka kakapsat ko. Mailiwakon kan ko, Ana. Dumanon kayo, Lolo. Madamang agsasarita da Carol kan nanang. Naimbag, tanakarawar ka malaagan iti ospital. Kaasin na po, Diyos. Nalasat ko man lang ti kapaganan apasit ti biyag ko. Diyak tumalipatan ti dandanik pan nakatay. Ay, Sunay. Pakawalan na ko ba, balasan ko. Ako nga ano ti basol ko king ka. Saan yun alaglagipin pa'y dayta, Uncle Pabling? Napaot mo ti panang ipapasyo iti hiliyo kin manang ismi niya. Apay nagsangit ka manin? Toto, anya matan tinapaspasamag kanya. Inaramid ko ti amin para iti masakbayan tayo. Nagsama panunutan. Panubok lang ti amin. Tinapatag, nembagang kan. Wen, agyaman naglaunay kiniapo Diyos, iti may kaduabiyag ko. Nagasat kay launay kininanang. Ngumno sa naga po kinimanang Esmenya. Duwada kinimanong Benedict. Natayag ko man. Pagbabawiyak dagiti kinapalangguat ko iti. Kamaudyanan na. Natiliwan tinanggandat king kay titakas. Ay, nasaya at mat. Masapul nga agikaraw. Nembaglangan, tasa na nagbaligi itidaka sa panggap na king ka. Ken, ada nakakita, nakabigbig kan kwa na akaruba. Toto. Iti sa bali abangir. Kapoy tinapasama king ka. Timat nakatumbam, kan pan nakaito pati ulom iti swilo. Agsublit sigo dalagin mo. Yamanak unay day takin ni Apo. Wen, agyaman tayo king kwa na, Carol. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.